Aruba felis mainta bon bini di otro transmishon bibi direkto for di nos studio prinsipal. Nos ta felisitá tur esnan ku ta kumpli aña awe. Hopi bendishon. Felis mainta Ivan, felis mainta mi kolega tambe Andrew. Awe nos ta 22 di februari. Poko poko nos ta kanando n'e ultimo dianan ku falta pa nos bisa ayo na februari tambe. Felis mainta na tur dos mi koleganan, mi ta stima nan masha hopi mes. Masha masha danki. Sigur sigur den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kere desea un felis mainta. Nos ta brinda manera semper. Alegria! Mi ta spera ku abo tambe ta brinda huntu ku nos. Pasobra esaki ta e koffie ku nos tur ta bebe mainta pa sene kilanta. Awe nos ta djarason di Shinishi, e prome dia di Kuaresma ta drenta na vigor awe i pa 40 dia tin hopi hende ta bai hasi nan promesa ku nan ta bai stop di huma, nan ta stop di bebe. Anto stop di di kos. Stop di papia malo. Stop di papia malo. Stop di ta negativo. Stop di hasi malo. Ki abo ta hasi commitment of bo no ta into it? Felis mainta koleganan, felis mainta televidente. Pabia na tur esnan kumpliendo aña awe 22 di februari. Mi sa nan ta bisa stop di hasi loke mas bo ta gusta, dus mi ta kere si mi traha. Bo sa, bo sa pakiko e ta hasiendo? Paso kada aña, tur luna, e mester sali empleado di luna. P'esei e ta bisa esei. 40 dia sin bin traha. P'esei e ta bisa esei. Dis pasobra awor aki e kier pa nan dun'e. Esei nan ta bisa tòg? Nan kier E dun'e ta manera un empleo. ko, manera un di e kosnan ku bo ta, manera si bo ta gusta ègt kome suku, manera purba evitá kome. Wel e ora ami, ami, nos ta dos anto, mi tampoko. Alison, abo so ta keda ku e show. La, tampoko no ta trama. Na, pero si, tin hopi hende ta manera hasi un... Si, nan ta hasi manera un... Promesa. E ta un promesa, 40 dia. Tin hende ta gaña nan mes. Ayuno, no? E ayuno, esei ta uno, uno hopi severo pa 40 dia si ta. Den e 40 dianan aki, un kos si mi ta hasi hopi ta e dianan ku mi sa kome piská. Ey, piská ta bon, by the way. Pasobra den e dianan ei ora mi ta hasié, pero for de rest durante e aña bon ta ya mi ta kome piská hopi tampoko. Entonces esei ta esun di mas saludabel ku tin. No, ta saludabel, pero mi sa mi no tin, den durante 40 dianan aki bo ta tuma e tempo ora. Well, ami lo enjoy. No tin nada, mi no tin, mi no tin nada en particular. Mi tin 40 dia pa come pisca. Mi tambe, mi tampoco, mi tampoco. Tin geen manera social. No, en particular mi no ta, mi no ta haci un commitment per se. Esaki mi ta manera djis relax. Mi sa cu e biento ta bay bira mas duro. Bay bira mas friu awoki pafó. Anochi by the way, Cuaresma ta bira e. Anochi temperatura ta drop bastante awor aki, no? Ta bira echt friu, no? Poko dia, aha, no, poko dia kima wak di e auto, mi di ta hasi friu pafó. Bira wak 24, mi di wow! Na kas, na kas mi tene na 23, anto pafó ta 24, wow! No, pero e, e ta, e temporada ta dushi si, e ta un temporada straño tòg kalmo, bo ta ripar'é. Mesun kos ku e, e djabièrnè santo, strañamente. Ta bira keto wanneer e tres or dja tardi ei, tin sa dikon pero e ta Un temporada di reflexion, no, actually. No, mi sa, pero mi ke men E ta un sentimiento colectivo. Si. Si. Un pensamiento colectivo ta haci influencia. Entonces esey ta mustra bo tambe ora si henter un mundo of henter pais ta pensa e momento e mesun cos, e ta haci cambio. Si, bo ta ripar'é. Bo ta ripar'é. Bo ta ripar'é, aparte ke radionan tambe e dia ei en particular. E ora ei ta full dead, ketu. Anke kos a kambia hopi si, no? Kos a kambia hopi. Antes tur radio ta plat, no tin programa, no tin nada. I tambe parti di kampamentu nos sa ku tin kambionan den esaki tambe, no? Areanan ku hopi hende ta pensa den kampa, entre otro tambe. E areanan akinan mes tambe no ta disponibel mas manera antes nos ta kustumbrá. Dos, tres aña a kaba si, pero E ta bira mas awor Paribi Brug, e parti ei ta esun ku ta hopi hende ta bai kampa Paribi Brug mas hopi i aktividatnan tambe ku nan ta dunando permiso p'e ku mi tin entendí ta Paribi Brug tambe. E ta mas bien tambe, sorry Ivonne pa kortá bo, pero e ta mas bien tambe e ROPV nobo ta ta restringí sierto areanan ku a bira areanan natural, dus areanan ku Protegí. Protegí. Anto, ya, ora bo bai pidi permiso, bo tin ku tene kuenta den esaki. Bèrdat tin hopi tradishon familiar ku bo ta kampa na sierto áreanan di nos pais. Pero kisas lo ta bon pa tene kuenta ku esaki aña pasá bo a haya un sorpresa kisas. Puntra e aña aki dikon, por ta bo ta haya un splikashon e motibu. I semper e ora pa evitá kualkier insertidumbre ora e dia yega, anto bo no ta haya e equis permiso den cierto area cu bo a desea of cu semper como famia ba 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 campa den Sí, dje. tin hende ta campa hopi aña. Pero e wak, e ta e ta un algo di djis puntra y bo ta haya un contesta di esaki. Y un co importante tambe ta di esaki cu. Bo tin ku pidi permiso hopi adelantá ke men si mi no ta kiboká mester a manda tur aden kaba. Sí, sí, suppose ku sí. Mi ta ta di algo di Sí, no, loke mi kier a bisa tin hopi di e kosnan ke a bin kambio, ya, desaroyonan ekonómiko, desaroyo di bo turismo, ku mas hotelnan a bini, e beachnan ku nos tabata usa Eagle Beach, semper por ehèmpel, mi, ku tabata tei praktikamente awor aki nan ta halando, pero tin hopi kosnan ku nos mes komo ser humano a daña. I nos ta bin kampa na un lugá i nos ta bai laga e lugá sushi. Of nos ta kap mata, of nos ta hasi algu pa traha mihó. Anto e kona ei tambe a pone ku ta bini reglanan. Klaro, mas, mas. Anto nos tin ku biba kuné asina pasobra ta asina ta tin mas hende ta hasi uso di e dianan aki. I e turtuganan tambe ku ta nan temporada di bini pa subi tera pa pone e webonan. Ki ta pasa ta ku awor aki tin un problema hopi intenso den lokual ku ta e turtuganan ku hopi dor di e kambio di klima no ta nasiendo e embranan mas, te machonan mas tantu ta nase. Anto esaki tambe ta un peligro pasobra nan ta den peligro di ekstinshon kaba. Anto ku tin hendenan di kampia, zonido, e lus, tur esakinan ta desviá nan, anto nos ta haya èkstra problema e ora. Esaki tambe ta, by the way, ta drentando nan temporada di pone webo. Dus awor ta cuarenta dia di reflexion, despues eigenlijk ta un tiki mas cu cuarenta dia, pasobra si bo wak bon e ta ora bo yega e e e djabièrnè e ta un tiki mas, pero ya, mentalmente esnan cu bai conter nan ta bai ripara cu ta mas hopi, pero djis reflexiona esnan cu ta catolico cu ta sigui e e e creencia sigur cu si, ami ta catolico dus. Ya. Bon, riba, riba tereno internacional, loke ku ta asombrá ta e djabièrnè awo ta bira nèt un aña ku Putin a deklará guera ku Ucrania. Ke men Ucraina tin un aña den mesun situashon, un aña bòm, eksploshon. Ainda no tin un solucion. Na e momento aki, como e presidente di Merca ta na Ucraina. No, la djaluna so el a djaluna, djaluna el a bai Ucraina, cinco ora so el a keda Cinco ora. Cinco ora el a keda Ucraina, el a duna un declaracion, bira bai Poland, ayera Putin tabata mester a duna, e tabata geschedule caba pa sosode, pues kico Biden a haci? Biden a duna un declaracion prome, e ora ayera Putin a sali contesta, Biden a kontestá bèk na Poland. El a duna un deklarashon na Poland i asina e kos aki lo sigui. E si fin di siman aki presidente di di China tambe lo ta dunando un deklarashon i nos sa ku China huntu ku Rusia tin un aliado un tiki mas fuerte ku loke ta trata ku manera nan ta yama e ke western. Dus e banda aki nos tin ku keda mira di serka. Djabièrnè bo bera e dia ta mas serka pa mira un aña. Un aña. Un aña di invashon. I tur esaki ta hasi influensia riba ekonomia mundial. Sí, sí. Kiko nos ta sinti tur preisnan, tur kosnan ta sigui subi, ta pa motibu di henter e situashon. Esei ta mas ku klaro i bo por ripará tambe ku presidente di Merka a deklará ku na fin di e siman aki tambe, dus mas durante e siman, ya nos ta djaranson, el a deklará esaki djaluna, ku lo tin mas restringshon pa kompanianan ku ta yuda Rusia. Dus ta hopi mas mesun kos ku tin kontra Venezuela, Ta bai sosode kontra mas kompanianan ku ta hasi negoshi ku Rusia. Anto esakinan ta bai ta un tiki mas fastioso. Dus e ora tambe bo por bai haya un impakto den loke ta trata e preis, e preis ku nos tin ku paga komo konsumidor. Tanta paisnan komunista no, nan tur ta apoyá otro. Dus den e kaso akinan, si bo hasi un restrikshon kaminda pa nan, nan ta bai seka nan aliadonan. Asina e tabata semper. I nan ta, nan ta forma e blòk ku Atrobe bo ta bole haya e mesun gueranan di semper ku ta lanta dor di aliadonan komunistanan. Ya, si, China ta un pais komunista, Rusia ta demokrat. Demokrat. Pero e ta skibí un repúblika demokratiko. Skibí. Pero Nan pensamento i kon nan ta dirigi e pais ta kasi similar e lo bo North Korea tur eseinan ta mesun kos. Si, pero e no ta full, skibí e no ta komunista, esei bo no por. Pasobra tin un elekshon ta tuma lugar si. Si, pero atrobe e ta full restringí, e ta full yena, ke men actually bo no ta liber den e propio pais. Enton ora bo wak ku nan ta hasi lidernan ku ta kai bo e lidernan komunista, nan tambe ta kai den dje pasobra nan forma kon Nan ta hiba e maneho di e pais ta similar na e paisnan komunista. Eigenlijk nan ta siguiendo e sistema di Soviet, Rumena ya. Si bo si bo lesa anto pasobra ami mes no tabata actually nasi of net despues la kibra. Pero lesando dje historia bo ta ripara ku tog nan a kontinua ku e estilo di Soviet Unie. Dus pero ya e ta un pais ainda skirbi demokratiko. China si ta komunista. Exacto. Bon, otro noticia tambe, nos bai riba tereno local. Ayera 21 di februari tabata Dia Internacional di Lenga Materno, di cual sigur sigur Aruba tambe ta parti di esaki. Djabièrnè awor, por cierto, nos ta bai tin un programa full dedica na esaki, na nos dushi lenga Papiamento. Ayera riba un invitacion di nos amigo Ramon Todd Anderey, e hunto cu Joyce Pereira a duna un bunita lezing na na Stichting Rancho. E ta esaki tabata bon atendí. E nan mes a haña nan ta kore buska di stulnan di bisiña pasobra no ta tin lugá mas pa pone hende den esei. Tabata sumamente interesante. Anto e informashon ku a bin dilanti ku a hala hopi mi atenshon ta ku nos mes no ta balorá nos idioma. Anto hopi kos ta papia, pero djabièrnè awo. Hopi ta esnan ku ta wak papiamentu komo idioma inferior, ta preferá e papia tur idioma ménos nan propio idioma. Anto e nan e ora nos ta bin atrobe riba nos ta patriótiko, ora ta kumbiní nos i ora ku nos mester defendé nos lenga materno nos ta laga esaki kai. I p'esei djabièrnè manera nos a anunsiá huntu ku Fundashon Lanta Papiamentu nos ta bai tin ful un edishon spesial i aki den ta interesante pasobra nos tin hasta un hues Rubiano ku ta bin papia di e importansia den nos leinan tambe di uso di papiamentu, ki ora bo por usa esaki, kua ta bo derechonan i den enseñansa tambe nos tin di diferente departamentonan ku lo bin papia di esaki. Interesante, djabièrnè bo. Yes. Djabièrnè bo. Djabièrnè bo. Dus ta pendiente pa esaki. I sigur ayer tambe Telearuba transmití loke ta trata e mensahe di Minister di Kultura, Xiomara Maduro, enkuanto Nos lenga materno ta sosode ayer anochi, dus mi tin ku wak si nos ta bai post riba nos social media, ki dia nos lo ta ripitiendo esaki tambe. Pa televidentenan ku no a haya esaki pa mira. Pastor, nos por us'el e djobièrnè ku nos tin edishon spesial den nos Mainta Informativo. Andrew ta, Andrew ta yuda nos kese. Laga nos bai di biaha riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta 22 di februari. Nos a kompilá vários Detayenan chikito ku diferente aktividatnan ku a sosodé ku nos ta hala atenshon. Ban wak riba un dia manera awe 22 di febrüari kiko a sosodé n'e mundu aki. Den konteksto di e di dos Guera Mundial, avionnan di Forsa Aéreo Merikano den un lucha kontra e nazinan di Alemania riba un dia manera awe na diesnuebe kuarenta i kuater, pa ekibokashon a bombardiá e siudatnan hulandes Nijmegen, Arnhem, Enschede i Deventer. E pèrdida di bida di e siudadanonan tabata grandi, inkluyendo muchanan. Esaki a bira un dia di bombardeo mas grandi den e siudatnan hulandes durante e di dos Guera Mundial. Ofisialmente 800 persona a fayesé, mayoria di nan tabata sivilnan. Probablemente e kantidat di mortonan ta hopi mas grandi paso no por a konta e hendenan ku tabata skondí den e kèldernan. E bombardeo aki a pone ku Hulanda a pèrdè un gran parti históriko di e siudatnan. E amerikanonan a kere ku nan lo ta tirando riba algun basenan militar nazi stashoná den e siudat. Riba un dia manera awe na 1989 ta tuma lugar e di 31 Annual Grammy Awards na Shrine Auditorium, Los Angeles. Kaminda nan ta rekonosé logronan di músikonan di e aña anterior. E álbum di aña tabata George Michael pa Faith, I e kansion di aña tabata pa Bobby McFerrin, Don't Worry, Be Happy. Bobby McFerrin ta gana ku e kansion aki ademas di ta e kansion di aña, mihor grabacion di aña i e mihor presentashon komo male pop vocal di aña. Sientífiko na Roslin Institute na Skosia, despues ku nan a krea mas di 300 embrio promé ku nan a logra. Riba un dia manera awe na 1997, nan ta anunsiá ku nan a klon e promé mamífero adulto ku éksito i ta bira konosí komo e karné Dolly. Sientífikonan ta klon un sèl di e kurpa di e karné A di seis aña. Agregá e DNA di e sèl ei na e eisèl den desaroyo no fertilisá saká for di karné B. Esaki ta desaroyá den un embrio ku a keda implantá den e barmoeder di e mama sustituí ku ta e karné C. E lamchi ta e resultado den e kaso aki Dolly ta idéntiko na karné A. Esakinan tabata Dolly, asina yamá rumannan idéntiko, tur gekloon di e mesun karné. Dolly ta nase dia sinku di yüli diesnuebe 96 i e tèstnan di DNA a revelá ku Dolly ta idéntiko ku e donante i no tabatin nada relashoná ku e mama sustituí. Riba un dia manera awe na 2004, e konfrontashon entre soldatnan di ehérsito gueriyero i paramilitarnan na vários punto di Colombia ta kobra bida di rònt di 50 persona. Riba un dia manera awe na 2006, den oranan di mainta tempran, un geng di seis hòmber, algun di nan bon armá, ta hòrta 53 miyon pound, ekibalente e tempu ei na 92.5 miyon dòler òf 78 miyon euro, for di Securitas Bank Depot na Kent, Gran Britania. Esaki a bira e ladronisia di banko mas grandi den historia di Gran Britania. Un di e kriminalnan mas buská na mundu, deklará komo enemigo públiko number uno ta Joaquín El Chapo Guzmán Loera, hefe di e kartel Sinaloa, e organisashon narkotrafikante mas grandi di mundu. Na 1993 nan ta arest'é na Guatemala i ta ekstradit'é pa México i a sentensi'é na 20 aña di prizon den El Puente Grande na Jalisco. Na 2001, miéntras ku e ta sigui operá su negoshi di trafikashon for di e prizon, El Chapo ta haña sa via korte di promé instansia ku posibelmente e lo keda ekstraditá pa Merka, i mas ku klaro esei e no kier. Ku ayudo di mas di 70 hende interno i pafor di e prizon, e ta logra hui pa promé biaha via e garoshinan di Laundrie. Riba un dia manera awe na 2014, den oranan tempran di mainta, despues di 13 aña e ta keda arestá pa di dos biaha, na momento ku Marina Mexicano ku kooperashon di algun agentenan merikano riba un operashon eksitosamente ta drenta den un edifisio condominium yamá Hotel Miramar na Mazatlán, Mexico, kaminda e tabata hospedando ku su famia. El Chapo Guzman ta keda arestá i riba e mesun dia trasladá ku helikòpter pa prizon Altaplano ku tin mas siguridat. Nos ta kuminsá di bia ku nos promé informe. American University School of Medicine Aruba a selebrá dos evento riba un anochi. CEO di AUSOMA, esta Jawad Shaikh, a komentá ku e tabata un anochi plasentero na unda a duna inisio na kuminsamentu di un klas nobo di studiantenan di medisina ku e seremonia di White Coats. Ademas, Minister di Enseñansa i Deporte Endy Croes a komentá ku a selebrá e apertura di AUSOMA su campus nobo i nan ta elaborá mas. American University School of Medicine Aruba a celebra nan apertura di nan campus nobo, como tambe a duna inicio na e ceremonia di White Coats. Minister di Enseñansa y Deporte Endy Croes a comenta cu tabata un anochi unda a celebra dos evento den un, como tambe a reparti varios reconocemento na decan, dokternan cu duna les y diferente studiantenan. Universidad priva cu a establece na Aruba, Mericano den medicina den e caso aki. Awe nan ta tin e ceremonia pa opening, apertura di nan campus nobo, hopi bunita, un hoya di un proyecto, un lugar cu nan a tuma over y a renoba esaki den su totalidad. Pues awe a estrena e campus nobo, edificio nobo cu tur e localidadnan, e laboratorionan cu tin aden, e officenan pa cada dokter cu tin aki den. Y mientras tanto e di dos parti tambe e White Coat Ceremony unda cu normalmente ora bo ta cunsa e carera aki bo ta wordo contegora, laga nos pone asina, bo ta wordo bisti bo jacket blanco cu ta duna inicio pa bo carera cu bo ta studia pa dokter pa bo por haya un MD, un Medical Doctor diploma tambe den e caso aki. Nan a reparti diferente reconocemento na decan, na studiante, na e doktersnan cu ta duna les akinan. Pues nos ta apoya sigur un bunita proyecto asina. Ademas, CEO di American University School of Medicine Aruba, esta Jawad Sheikh, a comenta cu esaki ta un gran oportunidad no solamente pa studiantenan di afo, pero tambe pa studiantenan local. Tonight at ASOMA is is a great event. We had the opportunity to do two big things tonight. One is the inauguration of our new incoming class with the white coat ceremony, um, which is something we do every semester, so it was great. But we had the pleasure and great opportunity to combine that with the opening of our great and brand new campus um, that is really setting the foundation for our medical school. You know, we, we started here in Aruba uh, in 2018 with a much smaller campus, and we've made great progress. And for the future of our existing students as well as new students, of expanding into a 25,000 square foot building with so many classrooms, so many faculty areas, as well as student centers, student activity centers, student learning centers. So this is such a great opportunity not only for foreign medical students that are coming here, but also for Aruba as well too, as it'll give us the, the basis to expand beyond the medical school, doing undergraduate programs and so many other things. And tonight was a great night to have so many local dignitaries, our board of trustees finally being here in person. So many things we're able to now do in person after COVID as well too. So great to have everybody, our current students, future students, all here on the island of Aruba and joining us in opening up this new campus. I'm very passionate about this project and I'm very passionate about the healthcare industry. I've been in my entire life. One thing that's so great about Aruba and being here in Aruba is one, it's just so familiar with students that are in the United States, in Canada. I say all the time that when you come here, it's like a second home. You have your McDonald's, you have your Pizza Hut. It makes them feel welcome. You, they take the local currency, you can spend your money. So it's just like a natural extension of your being home, and even in the United States as well too. So it's it's a home away from home. It's a beautiful island as well. And we've gotten great support from the the local government and the community is so welcoming. That makes the lives of our students easier, makes the lives of our faculties easier. So it's a very welcoming island, and I've been to a bunch of other islands, and Aruba is a great one, and I'm glad we chose it. Mi ta Fabiola Angela Hernandez, pa Telenoticia. Nos ta sigui cu noticia internacional. Presidente Joe Biden a haci un bishita di sorpresa na Ucrania, mientras cu e manifestacion na Israel ta continua contra e proposicion di un reforma hudicial. Y tur hende a keda sorprendi di un tienda cu ta bende productonan delicado na Turkia. No a haya niun daño durante e temblor devastador cu a pasa dos siman pasa na e pais. Nos colega di CNN Laura Diaz tin e informe. El presidente de Estados Unidos, Joe Biden, realizó un viaje sorpresa a la capital ucraniana este lunes. Es la primera vez que viaja a ese país desde que comenzó la invasión rusa hace casi un año. Biden se reunió con el presidente de Ucrania, Volodymyr Zelensky, para hablar de los próximos meses de guerra, según informó el asesor de Seguridad Nacional de la Casa Blanca, Jake Sullivan. Los líderes realizaron una rueda de prensa conjunta, en la que Biden reiteró el apoyo de Estados Unidos a Ucrania y afirmó que la guerra de conquista de Putin está fracasando. Biden además anunció la concesión de 500 millones de dólares de ayuda adicional para Ucrania. Decenas de miles de manifestantes salieron a las calles de Israel para protestar la introducción del proyecto de ley de reforma judicial. La reforma propuesta por el gobierno del primer ministro Benjamín Netanyahu sería la más grande desde la fundación del país. Uno de los cambios más significativos permitiría que una simple mayoría del Knesset anulara un fallo de la Corte Suprema. La reforma también cambiaría el proceso de elección de jueces y eliminaría a los asesores independientes de los ministerios del gobierno. En Turquía, una tienda de productos de vidrio y porcelana no sufrió daño alguno durante los devastadores terremotos del 6 de febrero que sacudieron a ese país y a Siria. La ausencia de daños ha sorprendido a la comunidad local de Kahramanmaras. El establecimiento ahora es conocido como el Edificio Misterio, según informa CNN Turk, afiliada de CNN. Las imágenes de la tienda muestran que ningún producto se cayó o rompió a pesar de los sismos. Con las noticias internacionales, les informó Laura Díaz. Y Aruba a pasa den un fin di siman hopi druk e ultimo actividadnan di Carnaval 69. Djasabra ultimo a tuma lugar e parada grandi na San Nicolas y djadomingo a ser e temporada cu e gran parada na Oranjestad y di biazu tras e kimamento di Rey Momo cu ta sea un exitoso Carnaval number 69, luhoso, bunita, yen di ambiente y unico. Aldrich Werleman cu e detayenan. Den fin di siman, kuminsando for di djasabra, Aruba a gosa di un parada grandi i luhoso na San Nicolas. Seis grupo a partisipá na e parada di pariba di brug ku a kaba den kareda di ocho or di anochi. E djadumingo, Karnaval 69 a sigui den kainan di Oranjestad. Seis grupo a desfilá kreatividat, diseño, kolor, ambiente i músika. Stichting Maneho di Aruba su Carnaval esta smac ta mira atras na un carnaval cu tabatin su retonan, pero na final a luci spectacular riba camindanan di Aruba. Su bisa cu nos a acepta tur e retonan aki y nos a cumpli cu tur evento y tur parada cu tabatin riba nos schema. Esey a haci cu awe nos ta yega na un final Satisfecho, nos team completo satisfecho kimando momo y nos por bisa bo cu pa nos as in smaak Carnaval 69 tabata tremendo, luhoso, yen di ambiente y y bunita, un tremendo carnaval, un tremendo carnaval. Pa loke ta trata e premiashon a keda lo siguiente, Banda Karnavalesco a bai pa Tsunami. Best Roadshow a keda pa Kids and Youth in Action. Body Piece Kampion a bai pa TOB Pachamama di Diana Lerma. Tambe pa Pachamama di Roderick Kok i pa Champagne Oloshi di Cinderella di Leomar Sanchez. Body Piece Lujoso i King of the Band a bai pa TOB Inti Machu Picchu di Ryan Dijkhoff. Body Piece Lujoso i Queen of the Band a bai pa Champagne Love Never Dies di Carolina Merriweather. Body Piece Lujoso a bai tambe pa Champagne Dream of Broadway di Clyde Fuenmayor. Brass Band di aña a keda pa Quality Brass. Karosa di aña i premio kultural a bai pa TOB Así es mi Perú. Dancing King a bai pa TOB Reindruk Coleman. Dancing Queen a bai pa Champagne Tracy Nicolas. Flota luhoso a keda pa Champagne Chicago. Grupo di aña y masa luhoso ta bay pa TOB Carnival Group. Masa di ambiente y masa campeon a keda pa Empire Carnival Group. Mini Road Piece campeon a bay pa Champagne Bibbidi Bobbidi Boo di Alex Lindy Cruz. Tambe pa Champagne Wizard of Oz y di Evelyn Landor. Y tambe pa Infinity God of Turquoise Giovasani Wernet. Mini Road Piece luhoso y premio creativo bai pa Tumi di TOB di Naomi Palm. Tambe pa Infinity God of Gold di Sylvester Coleman. Premio comico a bai pa grupo Loco Loco y Legalnan di Noord. Premio special a bai pa Empire, Empire Reflection of the Sun. Road Piece luhoso a bai pa Infinity, The God of the Gold and Silver di Jairo Grant. Sekshon kampion a keda pa TOB El Condor Pasa, Champagne Wizard of Oz i TOB Sku Chan Chan. Sekshon luhoso a bai pa TOB God of the Death, tambe pa TOB Under the Spell of Viracocha i pa Champagne The Lion King Broadway. Oficial! Feeling good! Feeling nice! Road Jam di Aruba su Carnaval 69 na un aplauso pa Casper! E otro momento culminante tabata e Road Jam di Carnaval 69. Sigur Casper, Feeling Good, Feeling Nice, acompaña pa Infusion, merece tur elogio. E mahestuoso Carnaval 69 a kulminá na e área di Harbourtown kaminda Rei Momo a ser kimá komo símbolo di e kulminashon di e temporada. Nos tin un bord kompleto di diesun persona, nos tin un Raad van Toezicht di tres persona, di kuater persona eigenlijk den e Raad van Toezicht. Tur di nan a para shen por shento mi tras, a yuda nos guia e karnaval e temporada aki i sin lubida nos boluntarionan. Nos boluntarionan ku ta mas di 30 pa 40 boluntario ku a traha den tur karnaval ku a yuda nos guia e parada aki. Nos mester ta gradisido na tur e hendenan aki. Souiso ami personalmente mi ta gradisido na tur stakeholders, KPA, DTI, DVG, ambulans, brandweer, Selimar, tur ku a hasi pasobra nan ta gran aporte pa loke ta Karnaval di Aruba. Tur esaki mi ta gradisido na nan. Karnavalistanan souiso nos ta gradisido na esakinan ku ta hasi e invershon pa demostrá e públiko, pa duna e públiko un show riba kaminda. Bandanan, músikonan, tur, tur hende, nos sponsornan ku ta hopi pa menshoná na e momentonan aki, tur nos sponsornan. Masha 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 danki pa hasi Carnaval 69 un exito total. Tambe ta marca e preparacionnan cu lo tuma lugar pa celebra Aruba su Carnaval number 70. Nos ta bay prepara den e caso aki por lo menos tres ora pa loke ta tres minimo tres ora pa siman djaluna pa djabièrnè pa loke ta dedica esaki na Carnaval pa nos por prepara loke ta bira Carnaval 70. Pero nos ta isi pa Carnaval 70. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos te pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe 22 di februari. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Medio ta informa nos awe 22 di februari y tambe pa mañan djaweps 23 nos tin un shelo parcialmente nubla generalmente seco. Por tin un tiki chens pa yobida pasahero durante oranan di mainta. E situacion general e area transporta den nos region ta relativamente seco den e nivelnan mas abou di atmosfera. Pa e motibo aki no ta spera mucho cos, solamente un tiki yobida den oranan di marduga pa mainta. E stof di Sahara ta aktivo atrobe i por spera esaki mas ku lo drenta den nos área den kurso di e siguiente dos a tres dia pa e siguiente fin di siman. Konsekuentemente esaki lo stroba e visibilidat un poko i esnan ku ta sufri di alergia kuminsá tene esaki na kuenta. Biento ta moderá te basta duru for di direkshon oost entre 20 pa 39 kilometer pa ora. Durante e dia esaki por bin ku ráfaga di 61 kilometer pa ora. Kondishon marítimo, esaki ta trankil na e parti zùit i ku ola di un i dos pia. Na e parti oost te nortwèst di kosta, lamá ta trankil i moderá ku olanan entre sinku ku seis i e por yega te na kosta na shete pia. Medio ta mantené e aviso di alerta pa tur usuarionan di lamá pa tene kuenta den e área di oost te nortwèst di kosta i tambe riba lamá grandi pa nabegá ku koutela. Solo ta baha awe djarason seis ora i 47, salida di solo ta mañan djaweps un minuut pa shetor di mainta. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta seka nos. Nos prome guest awe ta señor Bakkelstein di KVK ku se war ta bai kombersa kuné djis aki rato. Nos mainta ta kontinua. Mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di klòzet. Pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nòrt, ta warda awe. 76. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill baila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data mas. Mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid, mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 12 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Y na momentonan aki nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa acompaña nos di manera semper tur mainta. Nos ta cla pa duna bo hopi informacion valioso. Y awe nos di conversa cu Camara di Comercio. So ta importante pa nos tira bista aña pasa con esaki a bay despues di dos aña cu nos tur sa cu nos a pasa den momentonan dificil y recuperando economicamente. Ta hopi importante awe nos conversa di negocionan existente, esnan cu lamentablemente no por a wanta e dos añanan ki dificil y mester a cera porta, pero tambe a surgi creatividad, imaginacion di hende y nan a bini cu pop-up storesnan y negoshinan nobo. Y ta p'esey awe Martijn ta hunto cu nos di Camara di Comercio pa nos conversa un tiki riba e situacion, nos ta bisa atrobe, di negoshinan na Aruba. Martijn, feliz mainta. Bon dia, Xiomara. Danki pa invita mi den boso show. Bon dia televidentenan. Mi ta kere ku nos por hala rosea hopi mas trankilo awo pasobra nos tur a ripara ku bèrdat aña pasá tabata un aña fabuloso. Nos a nos a mira e sifranan di turismo ku ta indiká ku nos a rekuperá kompletamente. Si nos ta kompará e kantidat di turistanan ku a drenta na Aruba aña pasá Kompará ku aña 2019, e benchmark, nos a wak ku mes tantu turistanan a yega na Aruba. Esei ke men ku nos tin un rekuperashon kompletamente. Asta nos a sera desèmber di 2022 ku un recovery rate di 110%. Esei ke men ku nos tabatin asta 10% mas turistanan Na december 2022 compara cu 2019. Loke ta hopi importante ta realisa cu e no ta solamente un mercado cu a recupera, e no ta solamente di America cu a recupera, pero e tambe esun di Colombia a recupera completamente, Hulanda a recupera, Europa a recupera, dus nos no ta depende mas di un mercado cu tabata e caso momento cu nos tin e prome herstel despues di covid. Loke ta mas importante ainda ta e cantidad di placa cu ta wordo genera door di turismo. Esey ta loke Banco Central ta yama e credits, antes el a yama tourism receipts, y esey a recupera cu 116% si nos ta midi e prome tres kwartaal di 2022 compara cu 2019. Kiamen nos ta genera mas placa awor den aña 2022 compara cu 2019 cu tabata un aña hopi fabuloso. E average daily rate, esey ta e cantidad di placa cu ta wordo genera pa cada kamer, na Aruba ta hopi halto, e ta dos mil, sorry, 271 dollar per room per night y esey ta hopi mas halto cu otro pais Caribense. Pakico mi ta menciona esaki? Momento cu e ta bayendo bon cu turismo nos ta wak cu diripientemente esey ta wordo traduci den nos sector comercial. Aña pasa nos tabata un un momento historico cu tin 1499 Companianan nobo cu a registra den un aña. Nunca, nunca esey a sosode den history di Aruba. Dus nos tabatin un, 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 ja, un boom fantastico. Y djis pa haya un idea, si nos ta compara esey cu aña 2013, nos tabatin net mitar di e cantidad di companianan. Dus esey tabata 761 compania cu a lanta ey. Y poco poco den transcurso di tempo esey a a subi, to be honest e no a stop durante covid, pero nos tur sa cu esey tabata danki na e subsidy cu. ku a wòrdu duna dor di gobièrnu. Loke ta importante pa realisá ku no tabatin un kambio signifikante último tempu, pero si bo ta wak den tempu tòg bo ta wak sierto verschuivingnan den e sektornan. Ke ta bai e sektornan di wholesale, retail, trade, bo mester accommodation en food service, esei ta relatá na turismo, esei ta importante, construction, real estate, etcetera. Pero loke ta remarkabel ta e sektor ku ta yama professional activities, i esei ta eksistí di abogadonan, architektonan, accountants, marketing bureaus, research bureaus, design companies, etcetera. Esei a subi masha hopi mes e ultimo ultimo añanan, si. Di mes e ta relatá un poko tambe na e fiskale voordeelpakket ku a wòrdu duna, fiskaal reform numero dos ku a wòrdu duna na unda bo por ehemplo bo por trek af mas na marketing kosten. Pero nos ta wak ku el a subi di ménos ku mil kompania na aña 2013 te ku kasi 2400 kompania aktual den e sektor ei. Esei ke men ku awor e ta e sektor op één na grootste sektor. Esun mas grandi ta wholesale en retail trade, pero esaki ta numero dos. I pakiko ta relevante? Esei ta un indikashon ku nos sektor ta nos sektor laboral ta bezig pa profesionalisá su mes. Ta hopi importante pasobra tambe e value added ku ta wòrdu generá den e sektor ei ta hopi mas haltu ku por ehemplo den un construction sector òf den un den un wholesale en retail trade sector. Loke tambe ta importante i hopi positief pa menshoná ku e kantidat di kanselashon di kompanianan ta sumamente abou. Laga mi kuminsá bèk na aña 2013 na unda nos tabatin 860 kompania ku a kanselá. Awor nos tin hopi mas kompania. Tempu ei tabatin 9000 kompania, awor nos tin kasi 20.000 kompania i e kantidat di kanselashon a baha ten opzichte di 2013. Awor nos tin 100 kompania ménos ku a kanselá e aña pasá. Esei ke men ku eigentlik sea no tin sirkunstansianan ainda, Dios grasias, ku ta forsa nan pa sera nan porta, sea nos kompanianan ta mas mihó prepará pa anda i cope ku e challenges ku ku tin aktualmente. I kisas esei mi ta kere, nos no tin datonan sientífiko pa prueba esaki, pero mi ta kere ku momento ku bo ta wak e professional sector, loke mi a bisa kaba, e lawyers, accountants, research companies etcetera, momento ku nan ta boom probablemente nan a wòrdu ingehuurd durante e periodo di di dos di covid pa asistí nan kon pa cope ku e situashon i pa mihorá bo benta aktual. Dus basikamente esei ta bayendo sumamente bon i otro sektor ku tambe ta booming ta e real estate, pero esei esei ta di RMB di mes. Ya. Importante den esaki ta ku nos ta wak ku e high season a mantené den Caribe anto manera ku ya Martijn a trese dilanti pa kamber el a mantené su rate haltu y ainda asta ku nos ta papia den low season esaki ta ta haltu kompará por ehèmpel ku 2019 2018 esaki ta algo hopi bon pasobra einan nos GDP nos ta dependé bo por bisa kasi 100% di lokual ku ta nos industria di turismo pero einan nos ta wak e ora ku nos tin ku traha y hasi nos kompanianan mas fuerte den horika e ora Martijn pa nos por sigui brinda un bon nivel di servisio pa e kalidat di turista ku nos ta hayando. Esei ta esensial. I mi ta kòrda ku no tabatin diferente research hasí dor di ata wak kon karu Aruba ta ten opzichte di otro paisnan i nos a realisá ku bèrdat Aruba ta un di e paisnan mas karu. Pero Asina mes nos ta logra di atrahe e turistanan pa keda akinan i nan ta asta keda ku un un grupo mas grandi kompara ku otro pais. Dus e travel party akinan ta rond di un kuater persona, 4.1 persona pa travel party, den otro pais e ta e ta mas chikitu. Ke men aunke Aruba ta wòrdu konsiderá komo un di e paisnan mas karu, tòg e hende ta keda akinan. Esei ke men ku ya loke nos ta duna, e servisio, loke nos ta bid aan na infrastruktuur, e ta tòp ten opzichte di otro paisnan. Pero di mes nos mester Mantené. mantené i na un dado momento nos ta realisá ku e merkado por ta saturá, p'esei mes awor ata a kambia E e model ku nan nan tabata hanteer, esei tambe a wòrdu tradusí den e RPV, por ehemplo. Antes e tabata mas volume, awor e ta ègt nan ta focus riba esun ku tin mas rekurso. Importante tambe ta ku bosonan ta brinda espasio na entrepreneursnan tambe pa krese dor di workshop, dor di hopi biaha bosonan ta organisá diferente, ami ta yam'el e forma pa pa link e entrepreneursnan ku otro ku nan por hasi nan nan ta bisa nan ekspertisio, nan konosementu, e e connection ku otro entrepreneursnan hopi Importante esaki ta pa bo por traha den e samenwerking. Esei tambe bosonan lo keda ku esaki tipo di aktividatnan ki nan Claro ku si, claro ku si. E aña aki nos lo bai organisa loke bo mes ta menciona diferente business mixes na unda berdad bo por team up ku cierto hendenan, bo por bo por intercambia cierto ideanan ku bo tin, bo por haña bo partner etcetera. Esei esei ta un di e aktividatnan ku nos lo bai organisa e aña aki. Pero ya kaba nos a kuminsa ku un session di ESG, esei ta No mucho conoci na Aruba, pero ta hopi importante, esey ta Environmental, Social and Governance den bo compania pa haci bo companianan mas resilient. Esey a wordo organisa door di United Nations y KVK a host esaki. E ta hopi importante, djis pa menciona, the biggest investor in the world, BlackRock, ta inverti solamente den companianan cu ta ESG gekeurd. Dus, dus ya caba nos ta, nos ta wak e trendnan mundial y KVK ta purba di tap in riba esaki bisa oke nos ta host esaki pasobra nan dadamento e ta bin na Aruba y nos mester ta prepara pa esaki. Otro punto cu ta relevant por ehemplo awe nos tin un nos ta host un session pa e bureau di minister Ursell tocante e waste management esey ta un algo cu a cambia tambe den relacion di haci esey mas mas como ta bisa mas verantwoord pa Aruba, pero di otro banda tin cierto concerns di mes di sector comercial, ok, con nan ta, kico nan ta haci cu e waste. Wel, nos ta host un session awe mes na KVK na unda e bureau por duna su splicacion y comercio ta invita pa haci cierto preguntanan y make sure cu nan concerns tambe ta wordo gehoord. Mas laat awe nos tin por ehemplo un otro sessie cu un otro minister, esey ta minister di Geoffrey Wever, esey ta e kick off di un trade mission cu lo bay wordo organisa y loke ta hopi importante ta cu nos ta scucha tambe e deseonan, ideanan tambe di sector comercial. Dus conhunto cu Departamento di Asunto Economico nos ta organisa esaki, pero hopi importante ta e no ta un algo cu ta opgelegd di gobierno, no, nos ta scucha e hendenan, ok, kico tabata exitoso den pasado, kico no tabata exitoso, con nos por siña di di erornan den pasado y kico nos kier saca fe un trade mission. Pero esey ta djis un par di ehempel, di mes nos tin nos cursus di di FAP, esey ta Financial Basis basiscursus finance pa pa entrepreneursnan. Esey ta ongoing every year. Nos tin un cursus di entrepreneurs independiente cu ta duna entrepreneurs un guideline di step one te cu eigenlijk full full e pasonan cu bo mester comprende pa mantene bo negoshi, mihorá bo negoshi. Esei ta kuminsá na na sèptèmber. Fuera di esei nos tin hopi otro cursus mas ku ta ku ta bai wòrdu duna. Por ehempel nos tin, wèl nos tin evento Business Women in Business na unda nan very smart women ku ta excel den nan bida, den nan negoshi nan por tell their secrets i inspirá otro hendenan. Cursus tokante e business planning, tokante e wealth management, kon bo ta reinvest si bo ta genera plaka, kiko ta e manera mas mihó pa reinvest bo money, kon pa anda tegenwoordig ku e social media, esei ta un otro cursus. Nos lo bai tin lezingnan, por ehemplo tokante erfrecht di ondernemers, tokante e vergunning ku hopi hende ta struggle un poko kon pa haña e permiso i den Mundialmente tin un scarsidad na empleo, na Aruba tambe, ke men esaki ta un tema hopi esencial pa brinda. Rapidamente Martijn, unda tur por, vooral entrepreneurs ku ta wak hende ku tin negoshi chikito grandi, unda tur nan por wak full boso kalender di aktividat i kon tambe boso nan ta splika nan, mi ta imaginá e ora tambe, kon pa nan partisipá, esaki boso tin boso website, boso tin boso page na riba social media? Correct. Hopi di e konan ta wordo mira mas miho den nos Facebook page, KVK Facebook. Di mes nos tambe tin nos nos kalender riba nos nos website. Cierto konan ta full aangekondigd kaba, dus e FAP e e etcetera, cierto events ta aangekondigd kaba, pero e year calendar nos ta bezig ainda pa fine tune ki momento ta e momento mas miho pa. organisá e evento ei. Pero di mes, promé ku nos ta kuminsá ku un algo, evento importante, nos ta anunsiá esei riba Instagram, riba social media. Tur kaminda. Yes. Por último, dis último, último pregunta pa Martijn. Nos sa ku ta tin investorsnan ku ta interesá vooral den parti komersial i vooral mi ta bai den parti di real estatenan i condominiumsnan. Esaki tambe bosonan ta duna advis, por ehèmpel, si e e investorsnan akinan kier habri un negoshi, si e ta nesesario, si e no ta nesesario. Pasobra kon ku bin ku ku bai, e invershonistanan grandi kinan di hopi sèn, Martijn, ta benefisiá Aruba tòg. Esaki tambe boso ta duna advis riba nan? Sí, nos ta traha hopi close ku Departamento di Asunto Ekonómiko ku ta bezig ku su one stop shop. Esei ta eigenlijk e revival di ARINA ku tabata Aruba Investment Agency i nos ta yuda e investors pa loke nos por yuda pero despues nos ta geleid nan door na e departamento ei ku por duna hopi mas informashon. Pero nos ta aware ku investors mester bin na Aruba liefst kapitaal intensief i no labor intensief pasobra nos no tin muchu labor mas pero di mes nos ta nos ta traha hopi serka di diferente instansianan ku por guide e investors. Martijn, hopi danki pa kompañá mi. Awe si Martijn a duna mi full a schedule di KVK i kon bon esaki ta bayendo. E bon notisia ta di skucha mil i piko negoshi ta habri den un aña sho no? Ta algo hopi bon. I atrobe nos ta apoyá tur entrepreneursnan, tur e negoshonan grandi i chikito i ku nan keda aportá na ekonomia di Aruba. Pasobra ta huntu so nos por sali for di situashonnan difísil i nos ta demostrá komo pida baranka nos por. Union ta hasi forsa. Aki rato nos tin un sientífiko den kas ku nos ta sumamente orguyoso di dje i e ta bin konta nos un tiki di su eksperensia ta na Aruba i kiko tur ta nèks riba su kalènder di aktividat. Pero pa nos e ta un honor aki rato di kombersá ku el. Aki rato nos ta bèk. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Cumpra bo productonan preferi di Ariel, Gillette, Dawn, Gain, Pantene y mas di 30 marca participante y gana un Carnival bonus di 1500 florin cash of shopping sprees di 500 florin. Cumpra dos producto, deposita bo recibo na bo supermercado preferi of WhatsApp y disfruta di un Fabulous Carnival cu marcanan di Procter and Gamble. Pa mas informacion bishita Compra LTD riba Facebook. Fabulous Carnival cu Procter and Gamble. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, ma bisto ei te matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pinche kabes. Modena bo ta haya na Berloni, productonan di calidad halto y na bon prijs. Bo cushina ta luci mas cu Berloni. Kabinet moderno cu hopi clase y estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet, pa bo kamber, den bo baño of den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofa y interior pa bo cas. Berloni, situa na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Bek pa nos continua cu nos programa pa e dia di awe. Nos a haci un invitacion y pa mi sigur sigur ta un honor. Nos ta bay purba di probecha di tur e tempo cu nos tin pa nos conversa cu Mister Edward Chong. Edward, bon dia. Danki pa apseptá e invitashon i kontento di di por topa bo i konosé bo despues. Nos tin basta tempu ta kombersá online, pero awor aki sí ta e momento ku nos a probechá di por haña bo den studio pa nos por papia ku bo. Danki pa e invitashon awe. Ta un plaser semper pa papia ku Ivan i i mi ta look forward ku un tempu akinan agradabel. Sigur, sigur. Edward ta Principal Engineer pa NASA i sigur sigur orguyosamente ta karga nos bandera. Te ku lo hib'é den espasio. Pero nos ta bin riba e detaye un djis aki. Edward, um, bo ta di San Nicolas, tur hende konosé bo òf bo storia un tiki. Um, por sierto, mañan ku Dios ke e ta den Universidat di Aruba, kaminda lo bai tin un lezing spesial huntu ku Edward. Nos ta bin riba e detaye tambe. Laga nos bai dirèkt pa bo trabou. Um, kiko e NASA ta nifiká pa Edward? Well, NASA ta un trabou ku na unda mi tin kaba 32 aña. Mi a kuminsá despues ku saka sali for di skol i for di chikito mi nunka tabata kere ku mi lo traha na un luga asina. Nunka tabata un un soño di mi, mi no tabata kere ku ta posibel mes. I i dor di esei mi ta hasi hopi di mi bishita na skol tambe pa laga muchanan sa ku si bo Studia duro, si bo traha duro bo por logra algo special, kisas traha na NASA, kisas traha na un otro lugar cu ta un soño, no laga e esey limita bo mes. Pasobra ora bo ta mucha hopi biaha bo ta bisa si, mi kier bira polis, mi kier brandweer, of bo ta mira otronan mi kier ta astronaut, anto Tur esey ta abo ta un posibel. den ehempelnan cu a yega eynan. Aha, si, si, tur esey mi ta bishita school, manera ayera nos a nos a bay y y mañan nos tin tres bishita Incluyendo mi mi lezing, lo ta un dia hopi bezig mañan. Hopi bon. E trabou mes ku bo ta hasi pa NASA, nos a yega tende ku bo a yega di develop un aparato ku bo a yam'é orguyosamente Aruba. Sí. Kiko, pa Hubble, no? Pa Hubble Sí, pa Hubble Space Telescope, e ta bulando na Hubble Space Telescope, manera Ivan sa nos tabata di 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 construi Piesanan pa Hubble, pa dos tres aña e astronautonan bai riba, kambia piesanan, kambia computer i na un dado momento mi a haña realisa ku nos mester di un un item ku lo wòrdu instalá dor di astronauta mes, nan mes ta boi pone nan man riba dje i lo keda pafó di Hubble i esei lo ta un un oportunidat pa pa mi duna e nomber di Aruba, di Aruba Box, y y indeed ora e astronautnan a a instal'é nan a bisa e nomber di Aruba dos biaha den espacio y y nos nomber a echo rond di e Deep Space Network dos biaha, esei ta algo un momento orguyoso pa mi. Bo sa den e script cu e astronautanan tabatin cu bisa Pa indiká kiko nan ta hasiendo, nunka e nòmber tabata den e script ei, pero e astronaut su mes a hinka den dje pa un personal message pa mi pasobra e sa e nifikamentu di dje. I e aparato ta den funshon ainda? Ainda, te ainda i i mi por bisa bo ku aktualmente nos ta bezig pa un mission, planeando un mission ku SpaceX ta bai bishita Hubble, esei ta algo No secreto pero ta cu nos ta develop y Aruba Box ta wordo menciona hopi. Pasobra e e tin un un oportunidad pa nos plug in den dje pa nos haya power y door di esey tur e hendenan ta menciona e nomber ey den den meetings hopi biaha. Ta tremendo. Y con e bo bo coleganan mes ta mira esaki? Ah wel Nan sa awor ku mi ta di un isla chikitu, mi ta di un lugá chikitu, mi ta orguyoso di esei. I nan ta haña esei ègt bunita pasobra spesialmente den e añanan resien e nòmber di Aruba ta ta nifiká un lugá bunita, un lugá pa bai vakansi, ègt un lugá hopi deseá. I pa haña sa ku nan tin un di nan ku ta di di e lugá ei i nan nan ta ègt haña esei ta bon. Semper ora nan bai Aruba, bini Aruba, nan ta puntra mi kiko bo ke ta rekomendá nos hasi i despues nan ta yama mi ku nan a haña bon eksperiensia i mi ta ègt orguyoso di tende ku nan a haña bon trato akinan. Hopi bon. Nos a mira den potrètnan ku ku bo tin tin hopi biaha bo ta drenta den un un avion spesial di trabou di bosnan. Kaminda bosnan ta bai hasi tèstnan den espasio, ke men en prinsipio zero gravity. Sí. I e avion mes yama asina. Sí, e avion ta yama asina. Tin tin kosnan ku bo por tèst òf train solamente den e avion ei, pasobra e e environment di zero gravity ta algu ku nos no ta kustumá kuné. Nos tur ta kustumá di one gravity i dor di esei tin oportunidat pa nos bula den e avion ei i mi a hasi hopi bia un siman largo i. Manera ku nos por wak den momento aki e bandera, e bandera di Aruba ta zweef, ta zweef den zero gravity komo un isla asina chikito e bandera di Aruba ba hib'é ku bo. Aha, si, mi a hib'é ku mi i na final di e mission Ora tur trabou a kaba, mi bisa, ok, e e parabola aki mi ta bai dediká na e e flotamentu di e bandera. I mi a saki for mi mi pocket, e e mesun bandera a bai den Space Shuttle hopi biaha, e mesun bandera ei, si. I awor el a bai flota den zero gravity. I e tempu ei mi no tabata kere, ok, kiko mi ta bai hasi ku e video aki, mi no sa, pero un dia mi ta bai us'é. I Despues di esei hopi luna of of na diesocho di mart mes mi mi pensa wow e e simbolo e symbolism ta hopi fuerte e nos libertad libertad di gravity y mi a pone riba Facebook y boom el a el bai viral. Laga nos bai un rato sigi den e parti tecnico un di e nos a nos a comenta esaki un rato pasa E uso di softwares awendia ta papia hopi di artificials intelligent. Sí. Kiko esaki ta nifiká pa Edward komo un sientífiko den e parti aki? Sí, esei ta un pregunta interesante. Si nos ta us'é i e primer rason ta pasobra e communication delay ta hopi largo. Si bo tin un nave of un robot riba Mars, bo no por remote control e robot ei. Pasobra e delay ta dos, tres minuut. Si bo kier navega rond di un luga, bo no por hacié. E ta muchu slow pa pa push left, right y tin e dos, tres minuut round trip delay. Si, dor di esei nos ta usa artificial intelligence masha hopi. Nos ta bisa tin ku bai einan, usa bo sensors pa navegá rònt, avoid obstacles, tur esei ta built in kaba ku e nave i e robòt. Nos ta usa masha hopi mes. M'a wak un, m'a wak un documentario di recientemente tambe ku NASA ta tin su robòt ku despues di nan a mand'é en principio pa nobenta dia, el a dura dies pico aña. Sí, sí. I i e communication loke ku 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 Edward a splika na e momento aki pa a mundo komuniká ku e robòt e ta dura diestres minuut. Aha, aha. Hopi minuut, hopi tempu i dor di esei nos ta planeando su su aktividat e dia promé Un dia na Mars ta mas o menos largura di un dia di na na Tera. E nan ta nos ta yama nan sols. I nos ta planea su aktividat e dia promé na mainta nos ta upload tur e e plannan i e e robot mes ta hasi su eksplorashon ku su robot arm, ku su navegamento di su motornan, tur esei ta okurí remotely. Imagina bo. Edward ta mira ku den futuro ku ta yega un momento ku no tin mester di humans mas den space? Wel, esei ta depende riba na unda bo ke eksplorá, eksplorá. Si e ta afó di nos solar system, mi no ta kere ku nos por biaha einan ainda. E mihó manera pa eksplorá esei ta ku telescope, manera Hubble, manera James Webb Space Telescope. Tur e lugánan leu asina, e otro streanan, pasobra e tuma shen di aña pa lus yega nos di einan. Pa nos pa nos biaha einan lo ta hopi generashon pa hasié, hopi difísil ku nan ku ta biahando. I esei semper nos mester di mashin pa pa hasi eksplorashon ei. Hopi bunita mes Edward bo mes sa nos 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 tempo ta tin asina hopi ko bunita pa nos kombersá pero sigur sigur nos ke haña sa mas di bo trabou i awenochi òf mañan anochi bo tin un lezing na Universidat di Aruba ki ora esaki ta? Esei mi ta kere ta seis ora i mei, si, seis ora i mei. Mi a entendí esei e anochi ei pa despues di, den na anochi pasobra mi kier e muchanan di skol por bini tambe i mi mi a pone despues di karnaval pasobra e karnaval ta hopi distraction. Pero awor mi ta spera ku awor tur kos ta mas keto, nos por focus riba studionan i mi ta spera di mira hopi hende Mañana anochi. E ta e ta yen awo, pero mi ta spera ku nos lo haña hopi discussion e mañana anochi. Fantástiko. Y sigur sigur awendia tecnologia ta haci cu nos por wherever you are, nos por comunica y nos por trece esaki dilanti. Prome cu nos dispidi, kico ta e mensahe cu Edward tin pa nos aki na Aruba? Well, mi ke bisa cu ami no ta admira talento of of logro pasobra tin biaha esei ta hopi facil. Ami a ta admira si bo traha duro, persistence, pasobra esei ta un decision cu bo ta cu bo ta tuma tur dia. Bo ta tur dia cu bo tin cu lanta y dicidi mi ta bay traha duro awe. Otro dia ta un decision nobo cu tin cu bay tuma. Y si bo por haci esey dia pa dia pa dia, esey ta algo cu mi ta admira masha hopi mes. Y mi ta kere cu bo tin cu haci esey. Y y door di esey mi ta tambe ta bishita scolnan pasobra tin hopi ayudo di gobierno di di y mayornan y maestronan pero parti di dje tin cu bini for di mucha mes. Mucha mes, corecto. Y esey mi kier encurasha. Fantástiko. Hopi hopi danki pa e honor aki pa kombersá ku bo i nos lo sigui mantené e kontakto aki. Danki Ivan, si. I bo no a pèrdè nos dushi lenga papiamentu. Ah si, mi mi tene ainda pasobra mi señora ta di akinan. Ok. Pa hopi aña mi ta kontinuá papia ku tu rumannan i i mi ta gusta papia e lenga ainda. Hopi bon. Tene asina. Ok, bon. Masha bon. Paki poko dia nos ta haña un astronauta bisa bon dia Aruba. Ta posibel. Echt, ta p'esei mi ta bai skolnan, pasobra ami ta kere ku ami so por bini den e skol i papia papiamento, kosnan tekniko, e hasi e brug di tekniko. Mi ta hasi, haña esei mi mi responsabilidat. Fantástiko. Masha masha danki. Nos ta bai den un break y nos ta back djis aki rato cu mucho mas. Aki ta Nos Mainta. Busca e truck di Enfusion, scan e QR code pa bo gana premio cu Stellaris Casino. Scan and win! We up on the road buscando truck di Enfusion. Bira bo na banda wak patras. Scan and win! Move on side of the truck, move on back of the truck. Cu Stellaris y Bingo Aruba. Un de truck, un de truck, un de truck, un de truck. It's a winning experience. Stellaris Casino. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Hopi contento di berdad pa nos tin bishitanan, mi ta yama nan di honor den casa ki nan a tele roba cu nos, cu nos hendenan cu ta sobresali, cientificonan grandi, nombernan grandi afonan. Y inspiracion pa hopi hobennan tambe pa studia den richting ey, esey ta algo hopi importante, paso mas, mas di profesionalnan, mas cientifico asina ki nos mester. Pero papiando di hende cu ta inspira nos cu alegria manera semper, Ruthie Vrieswijk ta hunto cu nos pa awe tambe conta nos cu awe nochi ta bay tin un actividad, e Poetry Night, Cu ta continua e aña aki cu varios artistanan, pero Ruthie mes ta un hende cu ta inspira nos hopi Ruthie, feliz mainta. Bon dia yen di alegria Xiomara y televidentenan tur cu ta mira nos mainta. Berdad awe ta cuminsa cu Poetry Night pa aña binti 23. E ta cada pasa un luna, un luna si, un luna no. E bia aki ta na Santos, dilanti Fort Zoutman. Ya, e ta habrí pa tur poeta, eskritor ku tin obranan pa bin presentá komo performing arts, bin bin kanta, bin resitá, bin baila, toka gitara. E ta gewoon un anochi pa artistanan. Sí. I tur edat ta bon bini, Ruthie, pa hasi bo presentashon por nada, pero pa hende ser konosí ku bo komo artista tambe. Korekto, e ta gratis. Nan tin sponsoring su tras, pasobra ku tòg mester paga pa e speaker, e microfoon. Pero e hendenan dje lugánan ta habri nan lugánan, manera Santos ta habri su porta, su kurason pa risibí e artistanan. Hóben i adulto i mas grandi di edat. E ta kuminsá ochor, pero shetor kaba bo por kuminsá yega. Nan ta pidi tin bia pa reservá pasobra e lugánan ta limitá, pero e ta bai ta algu hopi bunita atrobe, hopi variá. E tema dje awenochi ta Healing an Island. Dus sana un isla. I e poetanan ta haya e oportunidat di Expresá nan mes den e arte di skirbi tokante e tema ei. I si bo no a logra, kalke otro poema tambe ta wèlkòm. Di I Aruba, freestyle, di no? Sinti bo Sí, liber freestyle. korekto, korekto. E no mester rima, e no mester ta kuatro strofa, strofa, strofa. E por ta freestyle, manera bo ta bisa. Dis sintimentunan, ekspreshonnan, Feelings, feelings, kon feelings. I e ta hopi importante pasobra asina nos ta inspirá otro artistanan tambe. Mi sa ku tin hopi artista ku hopi bes no tin e kurashi di hasié. Esaki ta bo momento, bo oportunidat, pasobra e ta algo, no tin jòche, no ta bai pa un kompetensia, e ta bai pa ekspresá i laga tur hende einan Wak ku bo tin talento, den kiki forma ku ta, by the way. I Ruthie abo ta un di artistanan grandi di Aruba hopi hopi aña i mi ta kasi sigur ku awenochi bo tin algo bunita hinká den otro pa presentá. Bèrdat, mi ta un dje bieunan. No, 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 bo ta kaminda, Ruthie. Mi ta konosí komo Grandma Poet. Bo ta legendaria. Grandma Poet. Bèrdat, Basha Foundation ta eksistí desde 2016, pero Poetry Night mes a kuminsá na 2005. Anto mi ta kòrda kla kla amo a kuminsá bai Cuba's Cooking e tempu ei, un grupo di hóben, hóben pero masha dushi pa wak nan ekspresá. Anto mi a wak rònt, mi di, ta mi ta esun mas bieu entre nan. Anto mi a kuminsá hei mi mes, ok, ami ta boso grandma poet. Pero no, bèrdat e ta e ta algu bunita, e ta algu bunita pa pa nos isla, pasobra ku Un ta tur hende ta gusta poema, un ta tur hende ta gusta skibi, un ta tur hende ta gusta baila. Pero mi tin un poema chikito pasobra ta cuaresma, e ta, mi sa si bo ta permiti mi, Xiomara? Claro cu si, Ruthie. Y por cierto, mi ta hopi contento cu Poetry Night ta sigui, pasobra den dje a nace hopi artistanan kisas cu ta ta scondi. Un di nan cu hasta a trece su poesia dilanti ta ta Bichi Lama durante bishita di Famia Real Ku maha esaki asina inspirativo ku ta konta temporada e periodo di sklavitut di un esklavo espeshal, pero den un forma di un poesia. Anto maha esei hopi great i Beach Lama tambe ta un di e artistanan multifasetiko, pero einan bo ta wak kon poesia ta nara ta konta den un forma mi ta bisa kisas un poko sarkastiko, Pero con e bida di e esclava akinan ta ta? Corecto, e esclava Virginia. Corecto. Casualmente ayera m'a enjoy e obra aki den Fort Zoutman, Bon Bini Festival. Tremendo programa, mi ta recomenda tur hende di Aruba, no solamente pa turistanan, pero di Aruba tambe, bay maske ta un biaha cu bo famia, presencia e Bon Bini Festival. Hopi bunita por E ta cierto. hopi bunita Y y e Beach meneer cu ta Lama ta host tremendo. akinan ta haciel un manera Amazing, manera ke el a hasi el pa famia real, pecha af pa nan. Korekto. Adelante Ruth. Un simpel orashon. Dios, permití mi ekspresá mi amor un rato meimei di hende ku kier bo bon. Mi no ta kita mi sapato, pero mi ta habri hala di mi kurason. Dios, permití mi ekspresá mi gratitut un rato meimei di hende den un union. Mi no kier husga ni gordo ni flaco, pero pidi pa tur un bendicion. Dios, permiti mi expresa mi den palabra cu nunca por cay den bashi, pasobra unda dos of tres ta hunto na bo nomber, ey bo ta cu bo bondad y amor segun mi di. Dios. Danki pa a permití mi ekspresá den algun poema kosnan ku no tin título ni lema, tin sintimento ku a subi bin ariba pasobra ta abo nos kier stima. Bunita, Ruthie. Hopi bunita. E ta, e ta precies p'e temporada kinan. Un temporada di reflexion, un temporada mi ta kere nos tin para ketu un rato y bisa Papa Dios danki, pero duna danki di curason, paso cada mainta cu bo lanta, mane sempre mi ta bisa Ruthie, Ta un mainta di regalo, ta un mainta di bendicion. Hopi no a wak e sol lo sali, pero abo cu a haya dia awe di regalo, haci bon uso di dje. Pensa con abo por yuda sikiera un persona e dia ey cu sikiera un smile. Algo cu bo haci cu no mester ta mara na material. Ruth. Corecto, corecto. P'esey mi ta Ya mi ta pensa ora nan organisa poetry night ku bo por ekspresá bo tema, bo preokupashon, bo amor, bo angustia, bo doló. E ta un healing bèrdat pa Aruba pasobra ku no ta tur hende por yuda tur hende profeshonalmente, pero ora bo ekspresá bo mes den palabra e e sírkulo di artistanan ku ta ei presente ta apoyá bo, ta komprondé bo, pasobra nan tambe ta skirbi, nan tambe ta sinti. Dus no. I mi ta haya esei bunita forma pa bo ekspresá bo sentimiento òf kon abo ta wak e bida kinan tambe. I di tur edat, pasobra mi ta kasi konvensí ku tur hende Tin un talento den su mes. Tur hende tin'é. Ta sa bo no sa kisas hopi bes kon pa us'ele òf sa ke. Pero esaki ta un mihó manera, un manera bunita, Ruti, pa bo por partisipá. No mester inskribí ni nada. Korekto. Djis yega komo Djis artista. yega. Djis yega, bo ta aserká, den e kaso aki por di ser ta Leo Philips, Leonardo Philips lo ta MC atrobe. Tin biaha Beach Lama tambe ta e presente, ta yuda tambe komo MC. Geef òf bo nòmber Bisa ku bo tin gana di resitá i nan ta duna bo e oportunidat. Pasobra ku ta bai tin un kompetensia si di Poeta Patria dje sinku di mart. I esei si tin premio, e ta un kompetensia. I esei ta di kultura di Aruba. Pero Poetry Night ta skohe nan temanan variá. Tin biaha ta. E habrí, no? Habrí, si. Pero Poeta Patria ta Specificamente cultura di Aruba, bo pasion, bo amor, bo jeito pa Aruba su cultura. Dus Esey tambe nos entrevista nos hoy na caminda p'esey. Mi tin mi poema cla caba p'esey, un masha simpel pasobra cu mi no ta un hende cu ta usa palabra dificil. Mi poemanan ta pa nos grandinan mas tanto. Mesco mi relatonan den corant tambe nan ta apoya mi, nan ta Bo sa bisa mi, ey, nos a lesa kos nice, kos dushi atrobe. Pasobra e ta simpel, simpel di mi kurason pa bo kurason. Pero bunita. Bunita. I esei ta importante. Korekto. Ruth, mi ke gradisi bo i atrobe pa e poema di Patria, mi tin ku menshona esaki, nos ta bai hasi un edishon, pasobra en konekshon tambe ku Dia di Lenga Materno, ku tabata entre otro djamas, i nos aki na Aruba, nos ta bai selebrá esaki djabièrnè huntu ku Fundashon Lanta Papiamentu, E e tipo di actividadnan aki ta mantene bo lenga bibo y activo y esaki ta algo cu nos ta elogia tur e poetanan manera Ruti, un di e legendarianan cu ta contribui na nos lenga materno tambe. Ruti, hopi danki! Pa nos honor semper cu bo ta ey. Di corazon Mi tei, tanten ku mi tei, mi tei. Esei a rima. Danki Ruti. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas. By the way, tin un aktividat hopi importante ku ta tuma lugá i nos ta bai konsientisá por esaki riba lokual ku ta tema di kanser entre otro, ku nos sa ku na e momentonan aki hopi kisas ta esnan ku ta luchando un bataya ku mi ta bisa Bo tin ku entrega esaki den man di Papa Dios si nos no ta give up, pero aki rato un un charla ku ta hopi interesante pa esnan ku ta luchando kontra esaki, famianan etcetera, aki rato Ivan ta kombersando ku espertonan den kas. Aki rato hasta bek. Extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Nos, pa nos ta un placer di haci esaki y nos ta spera cu tur nos topiconan cu nos ta trece padilanti ta hañando bo atencion y nos ta haci esaki cu hopi amor. Hunto cu mi mi tin Heidi cu ta bay combersa cu nos y tambe nos tin Annemarie cu ta for di Hulanda. E tema cu nos ta combersa di dje ta over di cancer y loke cu nan ta bay papia cu nos awe ta un punto hopi interesante cu nos mester ta e parti e ayudo na momento cu Nos tin diferente organisacionnan di cancer cu ta yuda bo, pero esakinan ta bay ta un tiki mas special. Pero Heidi ta bay duna nos un tiki mas inleiding con y kico e trabou ta bay bira. Heidi, contento di ta hunto cu nos awe meinta y sigur bo ta un studiante te na e momento aki, con esaki ta encara e otro? Mi ta un fisioterapista di edema, dus esey ta bo ta trata. Sa cu mi tin mester di bo pasobra mi rudia ta net bon. Si, si, reaccion conoci. Si. Si, mi ta fisioterapista, mi ta specialisa riba edema, problemanan di hinchamento, y esey ta hopi biaha relata cu cancer tambe. Por ehempel, un hende ta opera pecho, nan ta kita e kliernan bou brasa, bo bai e brasa ta cuminsa hincha, pecho ta hincha door di bestraling, radioterapie, anto ami ta trata e consecuencianan ey. Tambe mi ta terminando hunto cu dos colega mas, cu poder di Dios pa juni nos ta termina cu nos estudio di oncologische revalidatiewetenschappen, dus rehabilitacion oncologico na Universidad di Brussel den combinacion cu Berenkuil na Hulanda. Anto Annemarie ta mi docente, un di mi docentenan, e ta Master in Science di Oncological Rehabilitation. Dus rehabilitacion oncologico. Anto e idea ta cu nos ke bin cu nele pasobra mirando cu nos ta trata hopi hende toch cu cancer y mirando e cifranan na Aruba cu ta basta halto y alarmante, e un dje prome cosnan cu nos ta experiencia, cu mi ta experiencia pa hopi aña pasobra mi tin bintishete aña ta traha, ta pashentnan cu nan no sa unda pa bay. Dus e dokternan ta haci un tremendo trabou, Kankerfonds, Mary Joan Foundation, tin hopi organisacion. Pero e importante ta pa traha huntu, pasobra e pashènt tin diferente faseta, e tin pregunta, mi mag di spòrt, mi mag di kana, tin hende ta bai drumi riba kama warda morto, e tin hende mester un ayudo di un psikolog, tin hende no sa ku e mag di hasi deporte, tin nan no sa kiko nan tin ku kome, pasobra nan ta bisa, no, mi no por kome tal ko, mi no por Come tal cu bo ta haya desnutricion ora cu bo ta haya chemo dor cu bo ta saca. Tanto factornan cu tin ora un hende haya e diagnostico di cancer y tambe awoki ta prueba cientificamente cu na e momento cu e persona haya diagnostico prome cu e opera caba ta importante pa e cuminsa traha riba su condicion di fisico, cardiopulmonal, musculo pasobra operacion Quimioterapia, bestraling, tur tin efecto riba nan curpa. Ya, anto e guia multidisciplinario ei entre e specialistanan, dokternan di cas, anos como fisioterapeut oncologico, ergoterapista, psicoloog, dietista, enfermera oncologico cu tambe ta hopi importante, pasobra nan ta duna e pashent chemo, nan ta papia cu nan, tur esei pa tin un Koperashon huntu pa por guia e pashènt durante di ful su trayekto te ora ku e ta bèk riba pia i ainda bo por sigui gui'é. Fantástiko. Laga nos bai un rato asina aki pa Annemarie. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom. Dankjewel. En is, is Heidi een, een, een brave student? Heidi was een super brave student. En, helemaal toen ik hoorde dat ze ook nog s'nachts uh, colleges hebben gevolgd. Om drie uur s'nachts. Nou. Ja. ja. prima. U bent met haar uh, hier op Aruba nu. En uh, vertel me een beetje van jou. Um, ik ben, oorspronkelijk ben ik fysiotherapeut, uh, manueel therapeut, oncologie en eudeem fysiotherapeut. Daarna heb ik de uh, revalidatiewetenschappen gedaan aan de universiteit in uh, Brussel. En ik werk nu zo'n 20 jaar in de oncologie. Iets langer al, want in Zwitserland had ik ook ja, al 10 jaar gewerkt. Um, maar sinds 20 jaar in Amsterdam. En daar viel me op dat kankerpatiënten goede behandelingen kregen in het ziekenhuis, maar daarna werden losgelaten. Daarna, wat gebeurt daarna? Ja, wat gebeurt er daarna? Dat is een hele goede vraag dat altijd voorkomt. Precies. En ik zag dat patiënten enorm struggelden eigenlijk om de juiste zorg te vinden in de stad. En toen dacht ik, hoe mooi zou het zijn als die patiënten dat allemaal, alle zorg onder één dak kunnen krijgen. Dus dat was mijn grote droom. Eén centrum in Amsterdam okay. voor alle nazorg. En, eh, en ja. uh, um, nu ben je op Aruba om een beetje steun aan haar te geven, want wij hebben, we hebben dat nodig hier. Ja, ja, zeker. Nou, mijn, mijn droom is niet helemaal uitgekomen, want dit, het lukte financieel niet in Amsterdam. Dus ik ben klein begonnen, maar heb wel meerdere locaties. En inmiddels hebben we 25 locaties uh, in uh, Nederland, dus ook buiten Amsterdam. En ik kwam wel vaker ook op Bonaire en Aruba. En ik vroeg ook altijd hier hoe het met de zorg was. En toen hoorde ik ook van, nou, dat kan nog wel wat beter. En toen dacht ik, ja, in Nederland zijn we heel lang bezig geweest om het goed neer te zetten. En nog altijd met, met moeilijke zaken ook. En toen dacht ik van ja, dan is het toch ook mooi om onze kennis en kunde hier te delen. En we ondersteunen graag om te kijken ja. of het hier ook uh, beter kan. Belangrijk. Ja. Heidi, e ta un tema hopi importante, hopi interesante ku nos ta wak, pero nos tin hopi organisashonnan ku ta trahando hopi, manera un Mary Joan, bo tin Wilhelmina Kankerfonds, bo tin awor aki e organisashon ku a lanta pa kanser di prostat. Tur esakinan ta ta steun. Koresa tambe, pa tripa. Ablief? Koresa pa tripa. Sí, i bo tin Stichting Bob, nan tur ta, tur ta, nos a nota sí ku tin un union na e momento aki. Sí. Tur a bini huntu pa asina ki duna apoyo. Pero un organisacion manera bosan cu tambe ta haci falta pasobra e e e e ayudo profesional kico bo tin cu haci na momento pa prome y durante y despues ta haci un un lek chikito dan. Sí, corecto. Y ta cu e instancianan ki mes nos ta nos ta trahando hunto tambe. Pasobra awenochi nos ta bay tin un presentacion, un lezing, tocante di e problematica di cancer, con bo ta deal cune di comienzo durante full e trayecto y e ta den cooperacion cu Mary Joan Foundation, Kankerfonds, Wilhelmina Kankerfonds, Grupo di Prostaat, e bob, pasobra importante ta cu anan ta weita hende cu nos no ta weita, anto asina hunto bo por yega na yuda e pashent na un mihó manera. Fantástiko. Ta bai tin un lezing awenochi? Sí, awenochi nos ta bai presentá, nos ta bai duna un lezing tokante kiko ta e Kanker Care Center, kiko ta edema, kiko kon bo por hasi ehersisio pa mantené bo bo salud, bo kondishon físiko durante tratamentu, dus kon pa guia. Dus eseinan nos ta bai presentá, dus e ta un anochi informativo pa tur hende. E ta bai ta na MFA Savaneta, shetor djanochi. Awenochi shetor na MFA Savaneta. Sí, korekto. Mañan anochi, esei no ta pa públiko, mañan anochi nos ta bai presentá e konsepto na e spesialistanan médiko, pasobra anan ta esunnan mas importante den e kaso aki, no? Yes, naturalmente. Promé ku nos sera kompletamente, esaki ta drenta den funshon kaba? E ta andando òf e ta pensamentu? Nos ta bai, no, e ta bai bira. E ta bai bira den e próksimo lunanan. Awor ke laga nos yam'é un soft start, un introdukshon, pasobra nos kier Yega na haya e team completo, sinta cu e specialistanan pa nos tin pasobra e ta bay segun e protocolnan y e guidelinesnan di exigencianan di e Kanker Care Center na Hulanda. Dus tur cos mester wordo poni corectamente den union y cooperacion cu e specialistanan y e dokternan di cas. Anto e ora nos ta start sali, dus nos ta bay bin bek. Annemarie, hartelijk bedankt om eventjes bij ons te zijn. Graag gedaan. Veel succes met, de, met alles uh, wat jullie hier gaan doen. Dankjewel. Ja. Dankjewel. En ik wens ook heel veel succes. Dank je van de oportuniteit. No olvida, mañana noche bo tin un cita na MFA Sabaneta. Awe nochi. Awe nochi. Na MFA Sabaneta pa bo haña tur informacion y ta bon pa bo sa y bo ta bon prepara pa yuda caminda cu bo mester. Nos ta bai kontinuá ku e parti aki, nos ta bai wak Guardian Group, espesialmente dunamentu di preferensia na krusadanan. Guardian Group tin esaki pa bo. Kiko mester hasi ora ta yegando na un krusada? Nos ta aki na krusada di Seropita, kaminda tin hopi aksidente ta tumando lugá resientemente. Esaki ta un krusada di preferensia. E ta hopi importante pa abo komo manehador, aunke bo ta riba un krusada di preferensia, bo tuma e prekoushonnan nesesario. Tur krusada bo tin ku kore ku koutela. Es desir, aunke bo ta riba kaminda di preferensia, kita e pia for di gasolin, kuminsá ponel riba brek pa si en kaso es ku tin ku duna bo preferensia no hasi esaki, bo por evitá e aksidente tòg. Kiko ta un ijsplitsing i ken tin preferensia na e krusada aki? Bo tin diferensia entre T-kruising ku Y-splitsing. Kiko nan ta? T-kruising ta un kaminda ku ta sigui i un kaminda ku ta kaba loodrecht riba dje, òf loke lei ta bisa nagenoeg loodrecht, stret òf kasi stret. E kaminda aki, duidelik, nan no ta kaba stret riba otro. Kemen, si no tin lus di tráfiko indikando ken tin preferensia, bòrchi òf pintura riba kaminda, tur manehador mester rekonosé esaki primordialmente komo un Y-splitsing i para duna preferensia na nan man drechi. Helping you take care of the things you care for. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Informacion di Garden Group bo por tuma contacto cu nan na shete tres ocho, trinta i un sero sero bo ta haña tur informacion locual Garden Group por ofrece bo. Nos ta bay continua cu nos conversacionnan di awe meinta, awe nos tin bishita di nos amiganan di Universidad di Aruba. Nan ta bay tin un proyecto y e proyecto aki ta conta pa cifra pa nan, ke men e ta hopi interesante pa asina aki nos por tende di nan de ke se trata. Nos tin Chantel hunto cu nos. Bon dia, Ivonne. Bon dia, Chantel. Y nos tin? Ana. Ana. A ver si nos ta yen di Ana den e programa. Chantel, conta, conta nos un rato over di e proyecto cu boso a tin. Sí, sigur cu sí. Nos ta organisando un evento pa recauda fondo pa Koningin Wilhelmina Fonds. Esaki nos ta bay haci dia diescinco di april. E ta bay ta na Centro di Bario Dakota di cuater pa ocho or. Nos ta bai hasi un bowling tournament tambe, dus kombiná ku huntu ku rifa, dus mayornan trese boso yunan pa nos pasa un pasa un anochi plasentero den famia. Fantástiko, laga nos ban un rato tende den e bos di Ana. Ana, kon bo sa hinka e programa aki den otro? Wèl, pa nos Mais Management Course, e ta un curso pa haci evento. Nos mester a kies un organisacion non-profit y nos a busca online diferente informacion di organisacionnan, anto nos a encontra Koningin Wilhelmina Fonds y nos a echt identify cu e motivo. Nos a identifiká nos mes ku e motibu e nan prinsipal pa e trabou ku Koningin Wilhelmina Fonds ta hasi tambe. Dus nan ta yuda hopi di e pashèntnan ku tin kanser, ku materialnan ku nan mester, transpòrt i pa hasi nan bida un tiki mas konfortabel den e situashon difísil ku nan ta den. I anos a sinti ku nos kier yuda duna di nos parti pa tambe duna bèk na komunidat. Esei ta hopi bunito ku bos ta hasi esaki. I ta bon pa nos tin mas studiantenan ku kisas ta mira bosnan i tambe nan ta mirando padilanti pa bishitá skol komo kontinuashon di nan estudio. Kiko ta e direkshon di skol ku bosnan ta studiando? Kiko bos ta studiando p'e ora? Anos ta den faculty di FHTMS, dus Fakultat di Hospitalidat i Turismo. Nos ta den nos di dos aña y dus p'esei nos ta organisando e evento aki como nos puntuacion final pa e ultimo semester aki na nan. E bo sigui organisa algo asina caba den boso estudio o esaki ta boso prome experiencia? Nos prome experiencia den nos estudio, pero personalmente cada un di nos a organisa nos mesun evento caba, si. Entonces awo ki ta prome biaha si oficial pa scol pa puntuacion. Pa puntuacion, hopi interesante. E boso team ta di cuanto hende, Ana? Cuanto hende boso ta? Nos ta tres. Tres persoa? Si, Ok. tres. Anto kiko ta e ta e parti di bo? Ami ta e lider di nos grupo. Bo ta e lider? Wow! Si, i Fora ta lider, Chantel, lider. Ja, Chantel ta tremendo, e tremendo. PR. I kiko ta e experiencia pa bo den esaki? Well, e ta basta dificil. Mi, mi sem, mi semper ta tuma e lider rol den gruponan di skol, pero awoki ku mi tin ku ta presente den un problema, mi ta hopi Sí? shy. Hopi nice. So. No, e ta bai ta bira hopi algo hopi leuk. Hopi leuk. Anto kon ta trahando ku ku nan? E ta hopi bon, e ta bai smooth, nos ta bai den Hopi e bon mesun komunikashon. direkshon, so si. Tremendo. Hopi bon Chantel ku bo sta hasi esaki, ta un bia mas importante, no lubida esaki ta bai ta dia? Dia diesinco di april di cuatro di atardi pa ocho or di anochi na Centro di Bario Dakota y tambe den e mesun rasea mi kier a invita pueblo di Aruba pa bin asisti na nos evento, e ta pa un bon causa y tambe e ta yuda nos tur dos, e ta yuda Koningin Wilhelmina Fonds y e ta yuda nos como studiante tambe pa nos evento ta exitoso y tambe nos ta puntra boluntarionan cu ta willing pa yuda nos tambe pa haci nos evento un exito. Ah, naturalmente. Tin e boluntarionan cu unda nan por inscribi pa forma parti? Nan por follow nos Facebook page, e yama Playing for the Lavender Cause. Tambe nos ta riba Instagram, Playing for the Lavender Cause. Nan ta haya mas informacion con pa contact nos y tambe nan number di telefon ta 746 4802. Fantastico. Mi ta sigur cu e djakinan caba boso tin un un voldoende. Sigur cu Da si. djis mester haciele mas. Asina mes. Hopi danki. Contento di comparti esaki cu bosnan. Sigui cu e bunita trabao y bai mensahe aki pa bosnan na na boso scol y y y televidente papia cu tur boso conocinan. No lubida bai na Centro di Bario Dakota. Un bia mas e fecha ta. Diesinco di april. Diesinco di april, note den bo agenda, bai diesinco di april durante oran di atardi, right? Si, cuatro or di atardi pa Cuatro or di ocho or di atardi, nochi. bo por bai nan, asina aki duna apoyo na e muchanan aki y tambe ta pa un bon causa. E ta dirigi e biahe especialmente pa Koningin Wilhelmina Kankerfonds, cu sigur sigur boso apoyo ta yuda pasobra nos tur mester uni pa asina aki nos por pasa door di e henter e Situacion di bida aki cu ta un malesa cu nos niun no kier hañ'é, pero nunca bo no sa ki ora e ta bati na bo porta, anto ora e bati na bo porta bo tin guia pa bo sa kico bo tin cu haci, unda bo tin cu bay, con. Importante ta cu bo nunca ta bo so. Hopi great. Danki pa bo sa. Masha danki pa e invitacion tambe. Nos ta bek despues di e break cortico aki. Nice. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Era semper nos invitadonan, nos tin un persona cu from day one. A hinka den su kabes ku e ta bai yuda otronan di diferente forma, vooral e parti di hendenan inválido, esnan ku kisas pa un òf otro motibu no por mobilisá, no tin e forma pa hasi terapianan ku ta sin doló. I den e kaso akinan nos ta papiando ku Terrence un bes mas den nos show i Terrence a bin ku un proyekto masha bunita ku e mes ku a pasa den eksperiencia di no por a kana i tawata hasi terapianan doloroso, pero ora el a drenta lamá awa el a eksperensiá un kambio i esaki a yud'é awe ku e ta kana bèk. Anto dor di loke a pasa kuné el a bin ku e idea di traha un pir kaminda esnan kisas den rolstoel of un of otro manera no por mobilisá bon, por hasi terapianan den awa. Anto Terrence awe nos ta hopi orguyoso di bisa ku e idea ku a nase kinan a haya support di hopi hende i ku awe e ta bai wak lus di dia. Xiomara un dia mas hopi danki pa ta den programa. Xiomara ta apoyando mi di comienzo tambe manera Xiomara mi a bisa. Y danki na tur e televidentenan cu ta wetando esaki. Ta basta sinta wara pa mi presente awe atrobe e updatenan cu tin. Conta mi un tiki con esaki ta bayendo. Sa ultimo bo a haci un presentacion pa prensa. Bo a mustra esaki con e ta prome ke drenta awa, pero nos ta sa cu ta tin cierto cona cu mester a caba di wordo regla y traha tambe. Con leu bo ta awe Terence? Awel, actually tur locual ta parti di e pier e proyecto mes ta cla caba pa arma full. Ta locual ta faltando awoki ta pa mi por tin e espacio pa mi mes, pa mi crea e budget tambe pa mi por sigui cabe weldere pa februari, mart, april ni comienzo di mei e por ta cla completo pa nan por haya chance di power coat e tambe. Y un bes e ta power coat bo por bisa cu e ta cla pa hinca den awa. E update nan ultimo cu mi tabata tin, tabatin un tin un club hopi importante na Aruba, mi ta prefera di no menciona nomber ainda tanten cu cosnan ta concretisa sigur. Anto por cu ta bezig ta papiando cu Prome Minister Evelyn Wever tambe pa por busca un manera pa pone hay un permit pa pone den un awa di Aruba tambe. Pasobra si e ta e problema cu mi tin eigenlijk te ainda, un caminda pa ponele. Anto por segun e grupo ki ta papiando cu nan tin hopi positivismo su tras y cu nan ta bezig ta buscando un caminda caba actually pa por haci pa por presentele y vooral teste pa hendenan por usele dia cu mi ta cla cune completo. Dus e ora bo ainda falta e parti di sponsorship Terence? Ainda falta un parti di e placa ki nan? Bo a bisa e ultimo rosea, pasobra mi compania ta consisti di mi mes y mi tin dos team mi tas, pero mi tin cu traha riba e budget pa cas tambe hunto, mientras mi tin e budget di cas trahando, mi ta inverti den e pier tambe cu falta. Y cada cada trahador ta cobra mi binti binti florin pa ora pa pa haci e waterdicht pasobra ta hendenan specialisa ta bay welde hunto cu mi mes tambe. Y mi tin cu traha den dia pa mi cas y mi tin cu bay den e cunucu unda e ta pa mi por dia pa dia caba cune poco poco. Pero e problema ta cu un bes mi ta prefera tin un manera cu mi por diciega welde mi un dia pa mi por haci el e waterdek y dale cu prime di biaha pa evita cu aire bin aden cu cada bes bo tin cu bay haci e ta bola keda frus etcetera. Pero ya pa bisa berdad si mi falta un budget pa mi por dis at least pone Kico hende ta na traha. suma cu bo falta Terence pa pa termina esaki? Plus minus. Maya e bedrag kaba pa e power coating ku ta entre 6.500 pa 7.000 florin. Triple A ku a sponsor kaba basta ku ta ta 22.000 florin kaba nan yuda nan a bisa mi ku nan ta wak si nan por inkee den budget tambe pa nan por sponsor mi esei. Esei mi a manda nan kaba esei. Esei no esei ta un parti. Lokual ta pa mi por kaba kuné arm'e kompleto mes mi ta kalkulá por lo menos un 3.000 pa 5.000 florin mas. Ke mi actually ban pone rond af un 10.000 florini Sí. lo bo por kaba ku tur kos. Exacto. P'esei awe m'a invitá bo Terence pa nos pidi esnan ku ta wak kompanianan grandi òf chikitu ku abo tambe e ki pasa den dje òf bo tin un familiar ku ta den ròlstul òf pa un òf otro motibu e ta inválido òf no por kana, no por mobilisá pa un òf otro motibu atrobe, hasi e donashonnan aki pasobra e pira akinan ta bai ta available pa tur tur hende. Tur edat di mucha bai ta esun di edat mas halto pa nan por rehabilita. E no ta un pir djis pa nan bai have fun den awa. E ta un pir ku atraves di e sistema ku e ta wòrdu poni e ta hasié mas fásil pa e hendenan por drenta i hasi nan terapianan. Pakiko mi ta bai na e parti terapia? Pasobra esaki ta lokual ku Terence su testimonio propio a logra kana bèk. Pasobra e terapianan atrobe riba tera, ora ku bo ta bai e terapianan, e ta doloroso. Pero esunnan den awa ta kurativo i ta ménos doloroso, Terence. Pasobra abo a make mei ku ora nan a bisa bo ku bo no lo kana, ata bo ta kana. No tabata un opshon. E ta e ta di mes e ta manera Dòkter Chang a bisa awor e ta determinashon di kada persona pa lanta tur dia anto buska un manera pa mehorá bo mes den djel. Anto esei a mi a hasi durante e periodo ku mi a bai tur dia na awa di dia ku mi a ripará ku un be awa i ekinan mi por a dal mi promé stap bèk. Sin doló. Sin doló. Asta jump mi por a jump un poko den awa bo bisa. E ta e ta i e bunita ta tambe ku tin mi a bai serka dos hotel invershonistanan grandi kaba di Aruba mes Ku no por warda pa e keda kla pa nan bisa mi kara bin pone nan lama. Nan ta hopi entusiasmá. I un bes mi sinta ku kada hendenan ku mi ta presentando e proyekto ultimo tempu, mi no tin ku kaba ni splika ful e proyekto ku ya kaba nan ta bezig ta, Ey, Terence, e koki no ta sisti. Esaki ta algu ku bo ta bai mehor, bo ta bin ku mehorashon. Bo ta bin ku un alternativa ku no ta sisti aktualmente na mundo. Ku un hende por purba kana bèk, siendo ku nan a bis'é no por. I esei ta lokual ku awe Mi ta bai pidi tur esnan ku ta traha den horeka tambe pasobra bo sa kuantu turista ku ta bin den rolstoel di tur edat no por hasi hopi aktividatnan den awa. Nan ta haya rolstoelnan speshal pa hür bera, pero den awa no tin hopi i esaki ta bai ta un pir ku asta ora aki nos por hinkele den marketing di Aruba ku nos ta ofresé nan e forma ku nan tambe por enjoy lamá di Aruba, hasi nan terapianan in un manera kurativo. Terence un bes mas, unda nan por haya bo? Den momento aki mi sa ku hopi ta esnan ku ta wak i kompanianan ku ta willing pa invest, e ta hopi sanctionnan. Nos ta bisa un plus minus 10,000 florin. Bo ke duna mas, ta mihó ainda, pasobra Terence por hasi hopi mas kos ku e plaka akinan, pero unda nan por haya bo, Terence? Well, mi tin mi mi page ku ta Manca Welding, mi tin Leap of Faith Foundation tambe, i bo por yama riba Facebook tambe Terence Ras, esei ta mi nòmber. Mi number ta 660 40 34. Esei mas tantu lo laga mi sigur. I e kos tambe ku mi ta tresiendo erbei tambe no ta dis pa nan bai hasi terapia so, pasobra mi ke focus tambe pa hendenan di azv por duna e hendenan, e klientenan di azv tambe en bes di riba tera so, den awa tambe. Anto p'esei tambe mi ta bin ku seis pa shete equipment tambe ku ta bai traha ku e pir ku bo ta yega klem, anto bo ta traha ku lastiknan pa bo por tin bo schoudernan, bo brasa, bo pianan. Kimen tur lokual bo ta hasi den un gym, bo lo por hasié riba e pir tambe den awa, un bes e awa ta kinan i un bes bo sak ku bo rolstoel den djele ku bo ta safe. Pasobra esei ta lokual mi ta tresiendo den e mente di nan tur, safety. Un bes un hende ta safe, e ta durf di hasi hopi mas. I esaki no ta dis pa hende ku limitashon so, òf hende ku siego, muchanan ku tin problema òf algu asina ei. E ta pa nos tur. Pasobra yega un momento ku nos tur ta bira grandi i nos no ta bai laman ban pakiko, pasobra nos ta sinti unsafe pa kana yega tene rant anto bai sinta den. Ke men di e ta un e tin hopi posibilidat su tras. Pa tur edat. Esakto, sin laga afó furant mundu. Pasobra bo ta bai tin un lugá ku, hey, nos por bin kinan, nos por haya terapia i den nos awanan dushi kayente ku ta perfect pa esaki. Terence, hopi hopi danki pa kompañá mi awe. Pa asina aki nos a hasiele i manera Terence a haya e plaka ke falta, e pir aki ta keda kla. E ta bai malihé den e awanan di Aruba. E ta bai malihé pa tur hende por hasi terapia, pa tur hende por yega lamá bèk, ku ta un terapia kurativo. Hopi danki na Terence, nos a spera awe ku esnan ku ta wak por hasi donashon pa nos kaba ke pida. Por hasi un petishon si? Si, rápido. Prome Minister Evelyn, mi ta dis, mi ta pidi por fabor, tin hopi hende ta wardando riba esaki, 5000 pa 7000 hende na Aruba ku lo tin gana di usa e pida lama, anto pa mi por pone pida pir pa at least mustra pueblo ku e ta algu ku ta bai traha i ta tin un bon futuro i un bon nomber pa Aruba. Danki. Danki Terence. Aki rato nos ta bek, nos tin muchu mas pa bo. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. na momentonan aki nos ta continua cu mucho mas y bo ta wak ami cu Ivan ta hunto awe. Ta algo cu ta pasa de bes, hopi de bes en cuando. Pero pa awor aki nos ta bay conversa cu Jennifer cu un bes mas den nos programa. Awe nos ta papia di stereotipo. Hopi hende bisa mi pero kiko stereotipo ta? Stereotipo ami ta conoce mes como forma di label, pone label riba hende. Abo ta sirbi, abo no ta sirbi, abo ta esaki. Niun hende no mester tin label actually. Anto esey ta hopi importante pa awe nos papia di dje, Jennifer. Exactamente. Danki atrobe pa invita mi. Y y bo a splica e bon, e ta un label cu nos ta pone. Y y by the way, esaki ta algo cu ta pasa automaticamente. Nos mente ta us'e na un manera hopi lihe pa por categorisa un persona. E ta un persona safe, e no ta safe, mi ta safe. Dus kico ta pasa ta, dus door di evolucion, nos mente hopi lihe ke categorisa persona cu labels. Awor nos trabou ta eigenlijk pa realisa esey, anto bisa hey, wak un rato, berdad mi mente ta categorisando personanan? Pero mi por para un rato anto refleha y puntra mi mes, pero e persona aki di berdad ta identifica cu tur e kenmerkennan di e stereotype, manera bo a menciona, of e persona aki ta diferente? Dus e ta un topico un tiki facioso pasobra ora bo mente ta haciendo e hopi lihe, e ke djis check e box y move on. Y e manera mas facil ta pa bisa e persona aki ta diferente cu mi. Un ehempel, e tin un fam Mohamed, bij deze mi ta categoris'e como un terorista. E ta, e ta, e ta, e ta algo hopi erg, pero tin hende sa pasa den. Mi a traha cu un cameraman cu tin hopi talento, e ta traha internacionalmente, pero e ta bisa mi ora e manda su quotation cu nan ta wak su fam, hopi tiki biaha nan ta yam'e bek. Dus stereotyping, bo por stereotype gay people bisando, manera locual ta pasando awendia. Bo ta wak un grupo ta bisti un manera, haci un manera, anto bo ta generalisa pensando ta full e comunidad ta haci asina. Terwijl e no ta berdad at all. Den mi caso ami nunca ta tin nada di rainbow ever cu mi, mi no ta gusta rainbow colors, ami ta gusta mas dark colors. Nunca mi a bay un gay parade den mi bida, ke men hopi biaha e stereotypical view di un gay person ami nunca por a resona cu I hopi esey. biaha nan ta, na e stereotipo ta cay tambe van cu hopi bes nan ta discrimina den e sentido, pa mi usa e palabra akinan, cu nan ta hende satanico, nan no tin religion. Y esey tampoco ta berdad, Jennifer. Absolutamente cu no. Bo ta haya hopi persona den e gay community cu ta spiritual. Dus, atrobe ta labels, no? Bo por pone labels tambe, hende muhe ta core auto malo. En generalisa, right? Tur modelo, nan ta bunita pero no ta inteligente. Esey tambe ta un stereotype. Dus atrobe e ta pasa automaticamente, nos tur ta make mey, pero bo tin cu step back, anto puntra bo mes, hey, wak un rato, esaki ta mi mente atrobe categorisando? Pero pakico nos nos no ta wak nos mes den un spiel, anto puntra bo mes. Pakico mi ta stereotype? Exacto. Exactamente, ya. Hopi biaha tin di haber cu miedo, no? Bo ke kore bisa, e persona aki ta diferente ku mi, dus bij deze e ta un threat, e ta un menasa pa mi. Terwijl esei no nesesariamente mester ta asina. Kada persona ta un persona individual i kada persona meresé e chèns di wòrdu konosí pa su personalidat, pa su kenmerkennan i su beliefsnan. Pero mi ta kere tambe e tin ke ber di generashon pa generashon kon bo a wòrdu lantá tambe, no? Si di chikito bo ta wòrdu lantá, por ehèmpel, ku hende gay ta hende malo, ta hende satániko, mi ta duna ehèmpel. Muchanan ku un òf otro desabilidat no ta sirbi, ta asina bo ta pas'é over na e mucha di chikito, e ta lanta ta un stereotipo. Bo ta haña hopi di nos mayornan ku ta keda papia ku e mucha, anto nan sin sa e daño ku nan ta hasi na e mucha despues. Vooral si bo ta ripitié konstantemente. No, e persona outístiko no ta inteligente. E no ta inte, esei ta esun no inteligente di e famia. Bo ta programando tambe den e mucha ku ami no ta inteligente. Dus bij deze e ora ei ke ta hasi ta e Pero no ta bai. stereotipo ora ta, ami ta kere ke ta bin atrobe di e forma ku bo ta wòrdu lantá, di kiko ta wòrdu bisá na bo. Tambe e por bin di media. Pasobra si tin un grupo ku ta wòrdu eksponí konstantemente, nos ta krea e ilushon ku e grupo ei so ta eksistí. Un ehèmpel manera e gay community, pasobra a bin un barko ku un par di hende den Speedo, Nos ta crea beeld cu ta full e comunidad asina. Y cu ta comporta nan mes malo. Exacto, right? Dus si bo ta worde exponi solamente na e malo, bo ta crea ilusion cu tur ta e malo. Si bo wak noticia, anto bo ta wak tur e accidentenan cu a pasa despues di carnaval, tur e negative things nan cu a pasa. Hende a bay cera, ami no por bisa mañan Tur hende ku ta bai karnaval ta peligroso. Karnaval ta bin ku yen kos negativo so. Pero si mi wak media so nan ta pone positivo, ta solamente negativo mi ta wak. Dus si mi ta wòrdu eksponí solamente na e negativo. Tin solushon pa esei, pa un hende asina? A no so por hasié dor di ta konsiente, dor di puntra mi mes, e persona aki a mi ta bezig ta label e, m'a dun'é un chèns, m'a konosé personalmente, m'a duna su personalidat un chèns, m'a papia kuné wak kiko su beliefsnan ta. Pero si mi ta un hende asina. Ku bo ta stereotype? Si, mi ta un hende ku ta label tur hende. Mi a lanta ku ta asina mi ta. Claro. Ki ora ta yega e momento bisa, ey no, bo sa mi ta haciendo. Mester tin un hende pa papia ku mi to. Sigur. Ieder manera pa bisa, wak bo mes den un spiel cual tin bia ta dificil pa haci. Pero hopi bia bo tin un otro persona ku ta bisa bo, hey Ivan, mi ta wak un patroon. E mes ta un hende ku ta stima bo, no? No pa malo mi kier kibra bo, pero mi ta wak un patroon ku bo ta bezig ta label hende konstantemente. I den mayoria kaso ora bo ta hasi esei ta pasobra bo mes ta un persona insigur, no? Bo ta label, bo probably a label bo mes tambe kaba. Dus e ta un proyekshon e ora di bo mes un I insiguridat. bo sa esaki, esaki ta bai tambe den den tur sentido, mi ta bisa den tur sektor tambe, hasta e parti laboral, no? Sigur. Hopi biaha ta pasobra e persona por ta no e ta su CV ta totamet bon, e ta bon studiá, pero ban pone ku e ta un hende hopi keto. Ya ba hinka den bo kabes, no, esei no ta bai funshoná. Claro. E Pasobra pasobra e ta aki e ta keto, e no ta keto, papia, e e no no ta ta bai duna funshoná. opinion, e Sí. no ta, esei bo ta Esei atrobe generalisando. ta stereotiponan ku asta ta stroba bo, mi ta bisa e hende ku ta hasiel, e ta strob'é e persona e di haña oportunidat. Sigur, kisas e tabata esun Of di ku lo papia tabata. malo di e hende tambe. Claro, i i kisas e lo tabata e persona ku lo tabata mas produktivo. Por ta e ta introvertido, pero esei no ke men ku e no sa kon pa pitch un programa di marketing of e no por e no ta bon den recruiting i komuniká, paso e ta introvertido. Dus pa mi ku nos mester duna un chèns i ègt step back i bolbe pensa, ok mi mente a kabi label e persona aki e ta accurate? Dus dor di simplemente ta konsiente di esaki ya nos ta un stap verder, pasobra e ta pasa ku nos tur, ora nos biaha vooral bo ta wak un tipo di persona ku ta bisti un otro manera, ya e mente ta bisa bo hey wak un rato, esaki ta un persona ku mi por konfia, e ta safe, mi tin ku hala un banda, terwijl ku e no mester ta asina, pasobra e ta diferente, e ta papia diferente of e ta mustra diferente. Jennifer, danki pa kompañá nos. Lamentablemente nos ta yega na e parti di final di nos mainta, pero tin rason, nos ta nos ta sera ku un mensahe hopi importante, ku no label hende. Stereotipo ta meskos bo ta label. Korekto. Anto si bo no kier nan hasié ku bo, no hasié ku otro. Eksaktamente. Danki Jennifer pa kompañá mi. Ivan, danki, danki na nos koleganan. Nos ke deseá bo un dushi dia awe i kòrda, si abo no ta gusta pa hende hasi sierto konan ku bo, ami semper ta bisa, no hasié ku otro. Paso tur loke ku bo hasi ta dal un buelta i ta bin bek pa bo. Ke men hasi mas bon ku malo. Nos ta invitá bo pa djabiá nos edishon spesial di Fundashon Lanta Papiamentu kaminda nos a depositá tur nos konfiansa den e fundashon pasobra nos papiamentu ta importante. Kaminda ku e edishon akinan ta bai konta bo kon importante ta pa nos mantené nos idioma, nos lenga materno ful na haltu. Te aya. Yes. Tur kos bon, pasa un dushi djarason i nos ta topa bek djabièrnè.